This is what technology is about.
Gentlemen, thank you very much. Wow, I'm so happy, that truly honored that I saw you guys here in front of me, that crowd of people right here. So we are gathered right here together with the business leader, with the developers, and for moreover, with the technology experts. It's my truly honor to welcome you on this stage. So it's my truly honor here. So please allow me to introduce myself. I'm Pan Patanathon Pokin. It's my great pleasure and honor to be here as your host for today's event. That today we're going to bring you with the technologies or the things that many of you are talking right now. That today we're going to dive and delve into it together with many experts that are going to give you for more details. All right, so for today with Huawei Cloud TechWave Thailand 2025, today's we're going to dive into the technologies, the world of technologies and the digital era that many of you would like to see for. And for moreover today, let's make it as an inspiring and insightful experience together. So this year we are organizing the event under the concept of the Intelligence Ignite, a new era Huawei Cloud Reshaping Thailand digital wave, which reflects with the crucial role of AI, or the artificial intelligence that you guys know, and the cloud technologies that will revolutionize various industry and take a step forward towards a fully digital era. And for moreover, right here we have our online viewer. We have a live streaming today, so I would like to say hi to you guys for the online viewer as well. All right, so for today's agenda features with the presentation on the cutting edge technologies from Huawei Cloud, with a special focus on DeepSeek, a powerful AI that poised to transform with business processes. So today, our esteemed experts will share their insight and experience in engaging each panel and addressing with the key topics relevant of today's digital environment. And this is an invaluable opportunity to stay abreast of the latest digital
advancement. So at the end today, before we're going to kick off our event today with the first topic and the welcome remarks, so I would like to tell you guys that today we prepare you with the special activities at the end. That is a fun game. So this fun game, we're going to find and seek out for 10 lucky winners to grab with the Pop Mart mystery box figurines. I know some of you are crazy and obsessed with this, but let's have a look on it with the Pop Mart with our prize today. This is so cute. La Boo Boo Pop Mart with the monster flower elves. It's so cute. We're going to giving out for 10 lucky winners, and everyone, you will have a chance to win this prize. But I don't know what the style or what you're gonna get inside of this mysterious box, so it's your luck. So today, with our on-site attendees and with the online viewer, we have an opportunities and the chance to win this prize together. So today is gonna be your day or not, so let's see at the end of this event. Okay, so before we move to the welcome remark, as you can see right here, we're going to show you the QR code of our 5-channel online. So if that any channel that you haven't followed yet, so please, you can scan it, this QR code on the screen, which is our official website, our Facebook, LinkedIn, YouTube, and TikTok. And today, we do the live streaming through all of this channel. So that's gonna be like a lot of online viewer right now. But please, to be the great opportunity for you guys, like after this, if you already find out with our DeepSeek AI and you would like to grab more information, so here it is the channel. So maybe you can take like big pictures of it and you can zoom in and follow it right after this. Okay, so right now, ladies and gentlemen, to kick off our event today of the Huawei Cloud TechWave Thailand 2025, today we honor by the CTO of Huawei Cloud Thailand to deliver the opening speech and to inaugurate the event today. Please welcome Mr. Surasak Watnit Wetpibun ค่ะ ก็วันนี้ถือว่าด้วยความยินดีของ Huawei เป็นอย่างยิ่งที่ได้เจอทั้งผู้บริหารแล้วก็ลูกค้าที่มีเกียรติของเราทั้งหลายนะครับมาร่วมในงานนี้นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของ AI ที่จะผลักดันเทคโนโลยีต่อไปในอนาคตนะครับโดย Huawei Cloud นะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็รวมถึงวิทยากรที่มาช่วยในการให้ความรู้นะครับรวมถึงที่มาแชร์ไอเดียเรื่องของการทำ AI นะครับในวันนี้นะครับมาแชร์เรื่องเทคโนโลยีอินไซต์นอกจากที่เป็นเอ็กซ์เพรสจาก Huawei เองนะครับสำหรับวันนี้ครับผมเชื่อว่าทุกท่านเรากำลัง move เข้าสู่ era ที่เป็น AI ซึ่งเทคโนโลยีของ AI เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วมากนะครับมันเป็น challenging ที่ว่าเราจะ catch up กับตรงนั้นได้ยังไงนะครับสำหรับ Huawei เองเนี่ยสิ่งที่เราทำมาตลอดนะครับ Public Cloud Huawei เนี่ยเราเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2018 ปีนี้ย่างเข้าปีที่ 7 ละเรามีทั้งหมด 3 availability zone และแน่นอนครับการที่เราเติบโตและต่อเนื่องมาได้เพราะเราได้การแนะนำนะครับจากลูกค้าหลายๆรายนะครับแล้วเราก็ทำการพัฒนาเติบโตมาตลอดนะครับและในระดับโลกเองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เปิดตัวเพิ่มไปอีก2 region นะครับก็ถ้าบอกในพื้นที่ของเราก็จะมีฟิลิปปินส์ที่เปิดเพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งวันนี้ครับการเติบโตของ Huawei Cloud ในปีที่แล้วนะครับเราเติบโตถึง 50% นะครับสิ่งที่จะชี้ให้เห็นก็คือตัวที่ 441% นะครับ AI Computing Cloud Service นั่นเป็นตัวที่ชี้ให้เห็นว่า AI กำลังมาจริงๆนะครับแล้วก็เราก็มี Data AI Conversion เรากำลังพูดถึงโลกที่จะเข้าสู่ AI แต่ก่อนจะไปถึง AI สิ่งที่ผมว่าสำคัญไม่แพ้กว่ากันก็คือการเตรียมข้อมูลให้มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความปลอดภัยก่อนที่จะนำขึ้นไปรันอยู่บนระบบของ AI
นะครับเราก็จะมี PaaS Service แล้วก็ Database Service นะครับก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องในปีที่ผ่านมานะครับซึ่งในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับ AI ถือว่าเป็น Game Changer เลยนะครับอยากให้ลองมองกลับไปเมื่อ30 ปีที่แล้วโดยประมาณวันที่คอมพิวเตอร์เรากำลังพูดถึง286 386วันนั้นเราเหมือนเป็นเครื่องเล่นเกมเครื่องสนุกสนานแต่ผ่านมาเป็นยังไงครับคอมพิวเตอร์คือสิ่งที่อยู่ในชีวิตการทำงานของเราทุกคนและเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วมือถือครับเราก็คิดว่ามือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนแรกๆก็ไว้สำหรับเล่นเกมถูกไหมครับ Activity Chat เดี๋ยวนี้เป็นยังไงครับมันคือส่วนหนึ่งในการทำงานนะครับใครไม่มีมือถืออาจจะหลุดจากวงจรการทำงานในเพื่อนในกลุ่มทำงานไปเลยก็ได้และแน่นอนครับยุคใหม่ที่กำลังมา AI คือสิ่งที่จะเข้ามาเหมือนเป็นเพื่อนร่วมทางกับเรานะครับเราต้องอยู่กับ AI และเราต้องสามารถที่จะใช้ประโยชน์จาก AI ในการทำงานต่อไปในอนาคตฉะนั้น AI คือพาร์ทหนึ่งของชีวิตเราต่อไปอย่างแน่นอนในอนาคตทุกๆองค์กรจะต้องเอา AI มาใช้นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่มี impactful มากๆสำหรับประเทศไทยเองเนี่ยนะครับมีการ forecast กันไว้ว่า AI เนี่ยจะเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับประมาณเกือบ 50% ปีต่อปีเลยนะครับภายในปี 2030 เนี่ยอาจจะเติบโตไปถึง 1.7 พันล้านเหรียญ USD หรือประมาณ 8 ถึง 9 หมื่นล้านบาทไทยนะครับนั่นก็คือการเติบโตของ AI ที่จะเกิดขึ้นภายในประเทศไทยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ AI ผมเชื่อว่าวันนี้เราเห็นแล้ว generative AI large AI ทุกคนได้ยินคำว่า ChatGPT Gemini Huawei จะมีสิ่งที่เรียกว่าผานกู่ซึ่งเป็น large AI โมเดลของ Huawei เหมือนกันสิ่งหนึ่งที่ผมได้คุยกับลูกค้าหรือได้คุยกับคนหลากหลายเนี่ยสิ่งที่เราได้ยินก็คือ AI มันคุ้มค่าจริงหรือเปล่าจะเอา AI มาใช้มันจะคุ้มต่อค่าใช้จ่ายที่เราจะลงไปหรอเราจ้างคนถูกไหมโดยเฉพาะในพื้นที่ของเราครับค่าใช้จ่ายต่อหัวของเราเนี่ยมันไม่ได้สูงเหมือนทางฝั่งตะวันตกนะครับฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่เป็นที่คนพิจารณาเยอะพอสมควรซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการเกิดขึ้นของ DeepSeek ทำให้เห็นว่า1เราสามารถมี AI อยู่ภายในองค์กรของเราได้เป็นหน่วยงานของเราไม่ต้องไปใช้อยู่บน Public Cloud และมีประสิทธิภาพสูง2มีค่าใช้จ่ายที่เหมาะสมที่สามารถจะนำมาใช้ได้นะครับซึ่งในหัวเว่ยเองครับการปรับเปลี่ยนไปสู่ AI เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยเรากำลังพูดถึงว่าเรา provide cloud native เราพยายามเปลี่ยนแอปพลิเคชันให้เป็น cloud native แต่หัวเว่ยเองได้ seamlessly integrate เข้าไปกับ AI นะครับในบริการของ cloud ของเราเปลี่ยนจาก cloud native เป็น AI native cloud นะครับหรือ cloud for AI for cloud บน cloud ของหัวเว่ยนะครับมีบริการที่เกี่ยวกับ AI integrated เรา integrate AI เนี่ยเข้าไปตั้งแต่ core infrastructure ของ public cloud ของหัวเว่ยเลยนะครับและรวมถึงในบริการของ cloud ต่างๆที่รันอยู่บนหัวเว่ย cloud ก็มี AI integrated เพื่อจะสร้างประสิทธิภาพให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ AI ตรงนี้ของเราบริการทั้งหมดบน public cloud ของหัวเว่ยนะครับซึ่งวันนี้ครับเราจะเห็นว่า AI เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นใบเบิกทางสำหรับเราเลยถ้าใครต้องการที่จะเป็น Market Leader ต่อไปในอนาคต AI เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาพิจารณาและสามารถที่จะใช้งานได้ต่อไปในอนาคตและหัวเว่ยเองเราก็มีความเชื่อมั่นว่าบริการ Public Cloud ของหัวเว่ยสามารถที่จะสนับสนุนให้เกิดการนำ AI ไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพในวันนี้ครับเรามีวิทยากรทั้งที่เป็นวิทยากรที่ได้รับเชิญแล้วก็วิทยากรของหัวเว่ยนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาแชร์ในเรื่องของ Deep Dive เข้าไปในเทคโนโลยีของการนำ AI นำ Generative AI โดยเฉพาะ DeepSeek มาใช้งาน Use Case ของเราจะสามารถใช้งานอะไรได้ใช้งานทำอะไรได้และมี Success Case อย่างไร
นะครับเราสามารถที่จะแชร์ข้อมูลตรงส่วนนี้ให้กับลูกค้าของเราได้ในวันนี้และผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าบริการของ Huawei จะสามารถสนับสนุนทุกท่านให้สามารถเติบโตนำ AI มาใช้และเติบโตทางธุรกิจต่อไปในอนาคตและหวังว่าทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้จะสามารถนำสิ่งที่เราและวิทยากรของเรามาแชร์ในวันนี้และไปใช้ในธุรกิจสร้างให้ธุรกิจของทุกท่านเติบโตได้นะครับเหมือนที่เราได้รับการต้อนรับจากลูกค้าของเราในประเทศไทยมาตลอดครับผมขอบคุณครับค่ะขอขอบพระคุณนะคะคุณสุรศักดิ์เป็นอย่างสูงนะคะ Thank you very much for the inspiration opening speech and to highlight what Huawei Cloud forward-thinking approach to Thailand digital future as well. So next, ladies and gentlemen, the transition to the digital age is not just about technologies, but is about building with a new social infrastructure where AI play a crucial role in enhancing our quality of life, work, and the nation's economy in a world where AI is becoming increasingly prevalent. So DeepSeek AI has emerged as a key technology that creating with the opportunities for industry and society to leap forward. So how can Thailand seize this opportunity to adapt and grow? How can AI and cloud empower Thai businesses to compete on the global stage? The answer lies to our next session, which title of Social Reconstruction and Thailand's Opportunity in the DeepSeek Revolution. This session will delve into the role of AI in creating new opportunities for our nation. And we honor by the lecturer of the Robotics and Artificial Intelligence Engineering program at the International Schools of Engineering, Chulalongkorn University, to sharing with her perspective with the inspiring fresh idea and paving the way for the new opportunities. So without further ado, she's right here. Please welcome Dr. Jing Tang Ka. And thank you all of you to come here. Okay, my name is Jing Tang. Actually, I'm a Chinese, okay, who stay in Thailand for 8 years. Currently, I'm a lecturer at Chulalongkorn University, okay, in the program of robotics and AI. So today I will bring a topic to talk about social reconstruction and Thailand's opportunity in DeepSeek AI resolutions. So very thank you, Huawei, for this opportunity. Then nowadays, okay, as AI researchers and lecturers, I have victims how fast the AI is evolved nowadays. And when I stay in Thailand, I have saw how AI was integrated into our daily life. I think in the past years, before we just log in from app by our password when you want to go to any bank. But now you have to scan your face to go in. Now even enter most of the condominium, you have to scan your face as well. And now in the restaurant, okay, we can see the robot around us. I think before we are never image of this. So today, okay, so what we are focused on since the beginning of this year's, the January, a China born, okay, so the DeepSeek resolutions have what bring a big wave in the tech industries because of the cost efficiency and the perfect calculation performance. So today, I will not just take the technology itself. I want to focus on how Thailand, in the current eras, we can navigate and capitalize itself in the resolutions of AI. I will go through 5 topics. So nowadays, but when we begin, we can see where we are now in the landscape of AI. So if we go back before 2010, I think most of the AI solutions is fully based on the rule-based AI and the machine learning. At that time, most of AI can handle very narrow target tasks and require very intensive coding. So at that time, it's very hard to adapt AIs in our daily life. But after 2010, when the CNN model was first introduced, so the AI start to handle what? More complex
task in our daily life. So the AI can understand the text, okay? So they can go through social media and have to monitor the opinions on their social media, okay? They can understand the voice, okay? They can understand what you are talking now. So maybe on the AI now in the live streams, they have a lifetime translation of my talk in Thai or in Chinese. Okay? Then they also understand the complex pictures, can identify the object, what is inside. Okay? But after 2020, when the LM model was really come to our life, everything was changed. They're the leader nowadays. Why? They have very easy machine and AI or machine-human collaboration now. It's very easy for us to talk with AI currently. So this one make it more accessible for the normal person. So now even my daughter, when they open, they can talk with the AI, can ask the question she wants to know. So in this sense, most of the people we can use our AI in the daily life. So that is a big change. So I believe in the future, AI is not just to improve efficiency. What the most important thing they can empower our humans able to do better than what we can do nowadays. Okay. So nowadays, if we saw some statistics, indeed you already saw some statistics before. So we know the AI market growth is very fast. Last year, the AI global market is around $3.68 trillion, but it's expected to grow almost 6 times until 2034. So that is mean the annual growth rate is around 19.2%. But if we zoom in the Southeast Asia, including Thailand, this number will be more excited. So the number will be on the top around the world. We will go through around 19.8%. So that is mean we have the most potential around the world for the AI market. And the most of the key industry, when we talk about the key industry, here I list out healthcare, finance, manufacturing, retail, transportation, advising, and media. So these 6 industries, actually each of them count 10 to 16% of the overall AI market share nowadays in the past years. Okay. So if we go back to see in our daily life, so what is the use case? There are a lot of statistics show online. I just pick one of them to show to you. So if we come back to the personal usage, so we use in the daily life for ourselves, for work and studying. So what do we use? So now if you open your smartphones, you can have what? A lot of AI-powered assistants is waiting for you. So we have Siri, we have Google Assistant. Indeed, we have Huawei's Siri as well. Okay. Then we have a lot of wearables devices like smart watch, smart band. So this one can help you keeping on an eyes about your health situation and also give your suggestions. What should be the best daily routine for you in order to improve your health? Okay. Then we also have algorithm or recommendation system that you can see in the Facebook, in the in the most of the streamlined application like YouTube and Spotify. So this one always have the AI algorithms back of the scene and try their best to recommend the next best video or news that's suitable for you. If we come back to the business, okay, so traditionally we will have the spam email filters. So maybe in one day, if you don't have the filters, you will get more than hundreds of email. But now the spam email filter can help you to focus on the email that you need to work on with and you need to really deal with it. Then we have a lot of AI chatbot. Okay, so nowadays, even Thai Airways, AirAsia, or you have the Lazada, Shopee, now always try to integrate the chatbot into their service. So traditionally, the chatbots only handle the customer service. So just answer the standard question that they expect the customer will ask according to the standard answer. But nowadays, what is the chatbot now?
So when I tried the chatbot that introduced by Lazada, I think this month or next month, when I see they actually can recommend the products based on your preference and help you successfully make an order. Okay. Then we also in the recruitmentation, so you will receive a lot of CV from the applicants. So how you pick up one that is most suitable for your position. So the AI can help you to find out the correct one or most suitable candidate for you. Indeed, we have the large language model. So in the business fields, we can use large language models to generate the business document in many scenarios. For example, your contract, your presentation file, and other. Okay? So now many of the companies go international. So it's very important for us to bridge the language. Okay, so indeed, AI can help us in translation, or even can facilitate the real-time discussion, just like the event today. Okay, then we also have the sentiment analysis. This one can help you to monitor the public opinion or your customer opinions or attitude toward your product or event you hold, as well as they can summarize your data. Okay, so you have SQL language. They can help you or facilitate the business person to easily get the insight of your business and help them to make the decision. So when we come back, the main AI technologies that today we are focused on, the DeepSeek AI. So the key difference, how DeepSeek AI is different from other AI solution. Indeed, is China-born. So that is mean they have the most excellent accuracy in Chinese language. So if you want to do any business in China, I think DeepSeek maybe is the best solution for you in the current stage. But indeed, how about the performance in English and in Thai? So the different architecture and the most important signature of DeepSeek AI is that they use the mixture of expert. So what is that? What is the MOE? So that is mean that DeepSeek try to cut the model into the small piece and piece. So each submodel can replace an expert in the domain. For example, in the real life, we have expert what? We have expert in coding. We have expert in math. We have expert in material. We have expert in transportation. We have expert in Thai or in English. So in this case, for typical solution or typical question, we don't necessarily to use all of them. So if you want to solve a math question by a coding language, indeed, you just pick up the math expertise and the coding expertise. Then you can mix them together to help you. You don't necessarily to use the whole model. So based on this logic, so what is the DeepSeek good at? They can use much more less resources when you solve the same, to achieve the same level of the performance. So I'm not quite sure, but when you search the website, they say DeepSeek will only utilize 5% of the coefficient when they really answer a question. So it's much more or less what we do with the other generative AI model. Okay. Then for the DeepSeek, usually we will call V3, R1, and Journals Pro. So what are them? So if you use the commonly used, you just answer very simple daily question or just want to create some content. So for this one common question, you can easily to use V3 model. So this one is a very general assistance to you. But if you want to go more complex question, so for example, you want to create some coding, okay? You want them to explain the logic step by step, how they can solve a complex question or how they generate industry analysis to you, then you'd better use R1 version because you can go back to check the logic. If you find any place it's wrong or not suitable for you, you can tell DeepSeek, please correct this part and ask them to regenerate the answer. So that is mean you really open a black box to a white box to know what AI in the back thinks what they are doing now. Indeed, if you have GenS Pro, this one is the artist. Okay, they can create the picture, the image, and can handle the multi-modal task in the daily life. And the other
we always mention is that the DeepSeek is open source. Okay, you can easily download it. Then you can what? Implement it in local, and it's also easy to customize because they use expert system. So do you think how they can expertise? For example, now the system is fully in English and Chinese, but they maybe cannot solve Thai question very well. So in this sense, how can you do? You can add on Thai expert inside to help you to understand the Thai language and translate everything what they show the screens into Thai language. So in this sense, by integrating just a small part into a model, you can get what you want. So in this sense, in the business, you can build on or train the expert based on your own data as well. Then combine this new expert together with the standard expert, then help you to able to solve the specific question toward your company. Okay. So if we call back to see the user, this one is I just downloaded yesterday. So that is mean it's not 48 hours, not 2 days, maybe 3 days ago's statistic. We can see this one show the visitor of the DeepSeek.com. In the beginning, what I imagine is that maybe the biggest user should come from mainland China. But you can see the statistic, the mainland China is just the second order. So that is mean the US is the leading for DeepSeek usage nowadays. Indeed, we can see some other country. If we zoom in, sorry, it's a little bit small. In the Southeast Asia, do you think what is the leading user? Which country? Which country? No, I say in Asian, around here, Southeast Asia. Which country uses it a lot? Indeed, it's very small. Indonesia. Okay, Indonesia. Singapore is the second one. I was so surprised. I thought Malaysia and Singapore, there are so many people can speak in Chinese. Okay, but actually it's Indonesia come from the first rank in Southeast Asia. So I'm very surprised, and if opportunity, I want to dig down what actually they are using DeepSeek for. Okay, but until I check the top 20, what they show in the website, unfortunately, I cannot find Thailand. So that is me, Thailand. DeepSeek is still not the first choice among the Thai user and Thai company. So I think today, the event maybe is a good opportunity for all of us to start to know what is DeepSeek, how can it help us. So when we talk about social restructuring, indeed, this one is mean what? Actually, this requires us to transforming the social structure that's together with the technology. So in this sense, what kind of thing we are changing? The first thing come out, the style of work. So for example, me as a lecturer, before when I prepare a slide for any presentation, especially for my class, what I need to do? I need to capture a textbook and go through all the chapter and design the first chapter, what I need to do. But nowadays, I can use ChatGPT. I can provide them mainly of what the book that I want to reference and ask them to generate a syllabus for me. Okay, so that is mean everyone's working style actually is forcing changing, as well as the requirement for the education actually change. Nowadays, we more focused on the coding skill and the way, the logic, whether the student can solve a specific mathematical question. I want to ask you, how many people is really count the number by yourself, really by your hand? No. I will bring the calculator. Even I go with the supermarket, I will try to divide, okay, or sum up what is the price for me. We are not really, okay, use our brain to really calculate. But what's the important thing we want to learn is what? Is the logic behind that. So what kind of method we need to use? So we need to use plus, minus, okay, multiply, or some other. So this one is what we need to educate our students in what kind of scenario, what kind of tool is the best choice for you. Okay, so this one is highly required what we need to change in our education system. Then it's also change our
community formation. So now we are more connected to what? The digital world and more connected to the country that's outside of Thailand itself. So that is mean we can integrate the whole world together. So indeed, this one caused some global changes. We need to reskill our staff. So for example, now with AI, so how they can co-work with AI to make their work more efficient. Then indeed, we know there are ethical risks nowadays. So for example, about data privacy, about misuse of the AI in some of the daily life. And we also have the digital divide in the unequal access of the AI. I think this one is a very serious problem in Thailand. I think I saw a survey in the last year. They surveyed the AI users among Thai nationality. They compare the usage for the AI among the people who have the salary 2.5k baht and less than 2.5k baht. Then they find there is a very high difference. So the people with a high salary seems more accessible to the AI tool. So that is because most of the AI tool actually were necessary to pay for it. So they have a monthly fee for that. And also, even we have to use the free version, we can only use the free version with what? With more expensive tools, for example, more expensive smartphone. So if you buy a cheaper one, maybe there's no virtual assistants on it. Okay. So nowadays, it's a great opportunity if we can kick down the price when we use generative AI. So here, I basically show a Thai AI vision and strategy. Maybe now, most of the people already know that. We have Thai 4.0. Indeed, we want to transfer our economy to more based on the innovation and technology. The technology actually we focused on is mostly 5G, IoT, cloud computing, and AI. So I think Huawei and DeepSeek can play a big role inside of this for us to achieve the goal. And also, in the 2022, we established a vision for Thailand in the AI. We have AI Thailand. So this one is mean 5 years later or by 2027, we should have the effective ecosystems for the AI, especially for the ASIC structures for the AI utilized in our daily life. So our transformation goal, so what actually Thailand want to be? Nowadays, I think Thailand mostly is the AI user. So Thailand actually target on to be an AI creator. So they want to power themselves with the AI research powers in the future. So if we see some numerical objective, I think when I saw the news is that by 2030, Thailand want to achieve 30% of GDP actually come from or related to the digital economy. So when I see what actually the government is doing in Thailand, we can see there are massive investment. So here is some of the statistics to show that. In 2023, there are 7.35 billion baht was committed to AI initiatives. And in the last year, we have 1.5 billion baht, that's seed funding for AI startups. Indeed, they are also by 2027, there are 1 billion baht was useful to educate the AI talented, okay, in the Thailand society. So what kind of project actually the government nowadays is promoting? For example, the Thai large language models. Okay, I think the NECTEC is working on this. So it's trying to build a large language model is fully based on the Thai data and the Thai model. Okay, and also have national digital IT programs. Okay, as well as we try to build the localized AI cloud infrastructure. In the human capital development, I think Thai government invests a lot into cultivate the AI skills or literacies to the students and workers.
We also try to build some big data for the industry like tourism and medicals. This kind of data is quite crucial if we want to further build up the AI in this kind of industry. So we can share the data across the organization to build a more powerful data in the future. So if we come back to the workforce transformation in Thailand. So last year, there is a survey, say actually almost 17.8% of Thai organizations actually already implemented AI, no matter they use into their business or in order to support their employees. And also, 73.3% of the Thai organization actually have a plan to integrate AI into their business or the routine operation. If for the Thai knowledge worker, if you ask the student in Chulalongkorn University, I think most of them already use the AI in their daily life. So there's other statistics show that in the top usage, okay, for the AI usage actually is for the studying. So come back to the Chulalongkorn University. Actually, we already put some effort into AI. For example, we have computer engineering and digital technology program. We already cooperate with more than 50 companies partners. We try to fill in the gap for the lacking of digital workers in Thailand. So every year, we will recruit around 300 students. We will try to let them graduate in 3 years. So for their program, actually fully packed with the technical skill that they need to handle for their future work. And we also have, in my robotics and AI program, we try to cultivate the mixed background education for the student who not only understand the AI, but also the hardware part. And we also have Chula's Gemini program. This one promote the AI platform for the research and administration. Indeed, from this year, actually AI courses have been integrated to all programs in the Chula. So no matter you will learn art or you will learn materials, so you must study what is the AI technology in order to catch up the demand of your future work. Here is some of the social impact of AI. Because of lack of time, I will not talk in details. But indeed, we have a lot of implementation in every aspect of the Thailand in our daily life already. But indeed, we know AI is just a tool. It highly depends on how we will use it. We can use it as a heroes, but we can use it as a villains as well. So in this sense, we need an ethical infrastructure in order to support we correctly use AI in our daily life, including the data privacy as well as the fairness and the bias mitigation. So if we think the DeepSeek roles in Thailand in future, so if you really follow the GitHub trends, now you can open a package that DeepSeek just announced. There is a tool called Awesome DeepSeek Integration. So inside, they have a lot of package that's integrated with DeepSeek. Then you can download and deploy it by yourself and to support your studies and business. And also, for example, for healthcare, DeepSeek have an open model that's called PatientSeek. So this one actually can support the medical diagnosis. They're able to summarize the medical report for the patient, okay, based on the Chinese data. So in the future, maybe in the Thai healthcare industries, we can utilize the PatientSeek and localized based on our patient data in Thailand as well. The other point is that now we have the carbon reduction goal. So in this sense, I think if we imply in the DeepSeek comparing with other generative AIs, they can reduce the energy consumption. So that is mean you can add on the credit in your carbon reduction plans of your company. Indeed, we will see in the future, I think the AI trends will go to the increased personalization. So that is mean we need to tailor down the solution for the individual peoples. Then we will have better human and AI's integration.
So we will have more easy convolutions, and we will more easy to assign the works to AI. And also, we will see how AI automatically help the automation in different industries nowadays. So actually, Thailand already positioned themselves in the correct usage of the AI. I think in the future, Thailand can be a demo model how we can integrate AI in many industries, especially in the Asian area. So indeed, AI, as I highlight, AI is just a tool. So we have to rethink how AI can help us in the daily life or in the business. So that's all for my presentations. So thank you so much for your listening. Thank you very much, Dr. Jing Tang. Thank you for your insightful presentation that filled with a valuable perspective for you all right here that highlights with a transformative role of AI in reshaping the societal structure and for moreover with the opportunities for the industry to leverage this technology to drive business growth. So we hope you guys gain with the fresh ideas and the inspiration to build upon. So right here on the stage that's going to be up here is about the DeepSeek solution, which is the QR code. So this QR code, you can scan it for those who are interested in DeepSeek solution. So right here, the QR code is now appear on the screen. You can scan it through it and then please complete the survey. So for those who are a online viewer, you can scan it through your screen as well. So our team will reach out to provide you with a further information for you with DeepSeek solution. Thank you very much. All right, and so next to building on the concept of the AI as a transformative force of reshaping society and business. So we are now entering another significant segment of today's event. The launch of the cutting-edge solution points to revolutionize the cloud usage right here in Thailand. This segment is titled of AI Native Cloud Solution Launch, Huawei Cloud Thailand 2025 Revolutionary Solution Launch. AI is no longer just a supplementary technology, but is becoming a core component in the development of the digital infrastructure of the business world. In this session, we will introduce you with the Huawei Cloud's AI native solution designed to help you organization with the enhanced efficiency, reduce costs, and the accelerate full-scale digital transformation. So without further ado, we honor by the Vice President of the Solution Sales Asia Pacific Cloud to deliver you with the powerful solution and taking you to explore with the future of AI on cloud. So please welcome Vice President of Solution Sales Asia Pacific Cloud. Ladies and gentlemen, here it is. He is Mr. James Tang. Ladies and gentlemen, good afternoon. Welcome to the Huawei Cloud event. Actually, today we will introduce a lot of. From my perspective, I would like to bring some new solution, which is AI native solution for you, for every organization towards an AI capable future. So actually, for this kind of a solution I presented today will be launched in Thailand in soonest, and also my colleague in Thailand will be do the presentation and also live streaming through the social media you just followed with Thai language to help you to easier understand all the solution and also to learn how to adopt all the solution into your daily business. Okay, so everyone knows the AI is a game changer, and actually for AI, talking about AI, we have a lot of dimension we need to think about because, for example, for model-centric and data-centric, large models, generative, and also DeepSeek adoption, and even for data center reconstruction and also all the cloud services. That's quite a complicated combination of all the technology stack. So from Huawei Cloud's perspective, how we can enable our AI native cloud solution provide to you to help you to be AI capable. Okay, so this is a paranormal, and also this is a roadmap of the technology we say, revolution, started from the traditional one, offline to online, right? Previously, we built up data center by ourselves, everything by ourselves. Then the next generation is cloud native. Right now, it's
AI native. What's the difference between AI native and cloud native? For cloud native, everyone, we just moving our application to cloud to enjoy all the benefits and also the cost efficiency by the cloud. But for AI, how to support AI adoption? How to support AI adoption? So actually today, my introduction will be including three parts, the three categories. The first one is cloud native to AI native infrastructure, how to build up the infrastructure. And second one, what kind of AI native cloud services we're providing and the solution we're providing in the Huawei Cloud. And then third one will be the AI models, what kind of models we're providing in Huawei Cloud. So the first one is cloud native infrastructure for data center to cloud. Because traditionally we build up the data center by ourselves, and we always be meeting all the constraints, all the challenges, including isolation and security needs and access ownership and no automation, and also the scaling up, and also for AI services. Because for AI computing, especially for training and also for fine tuning, need a lot of resources. Then how to schedule all the resources, how to make your work be much more efficiency. So this is, we say, the challenge we're facing too. In Huawei Cloud, right now, we're providing one solution we call a cloud data center. Cloud data center will help you to, we say, in simplify, can help you to manage all your cloud data center and access in the cloud data center. And then, so this is tier number one, we say the level 0, to make all the operation and also all the resources in cloud is be transparent. So this is a level 0. And then above that, this is a typical hybrid, we say hybrid solution to how to make your own assets and the cloud services. For example, we have database on cloud. We have some of the new interaction application in cloud, and we have database on your own premises, how to connect and how to manage them and how to unify them. So this is second layer. And third layer is full stack AI, how to leverage all the AI capability in the cloud, because AI need a lot of, we say, computing power and also computing resources and also models we need to deploy. So this solution will help you to build up the cloud, we say, AI native cloud infrastructure in the cloud DC solution. So this is point number one. And point number two, everyone knows because, okay, so solution number two, this is a AI native edge cloud. Because in the future, in the AI, if we implement the AI in the cloud or in your organization, it's not only in the central, we say the central cloud, but also need to be extended to your edge. For example, we just imagine we have 1 million users in Thailand all over the nation. And in every city and in every airport and every border, right? But if we just put the application in the center, then how to ensure the experience of the end user using our AI application? So in this kind of case, AI native edge cloud is very important for fast engagement, especially for example, for smart vehicle, smart drone, audio and video interaction, and also glass AI assistant and virtual avatar interaction. If we ask one question from the airport and they have to go back to the data center and get one answer to the interaction, maybe we'll need 1 minute. It's not 1 minute, 10 seconds. 10 seconds is boring. Everyone is boring on the waiting, right? So we need to accelerate all the experience of the users and the users. So AI native edge cloud is quite important for us to accelerate and to improve the user experience. So actually the two significant, we say, the advantage of Huawei Cloud Edge solution is, first one is real-time interaction is supported. And then second one, this is edge security included. We don't want your every application be attacked and exploded into public without any protection. So this is the second one, AI native edge cloud. And then third one is cloud native backup and disaster recovery, continuity management. This is very complicated in terms of the title. But actually, if we look into the challenge we're facing right now in the left side, we have the regulation requirements, and also we have actually the second part is a real case happening in Brazil. We have one customer that have more than 8,000 applications, and then they have more than, we say, 10,000 virtual machines, and then more than 1,000 databases, and then
more than 100 DR data, the disaster recovery instance is not disaster recovery software, then how to make sure your business continuity and also how to make sure your data is be secured. So this is a very complicated scenario. And then according to our investigation, almost we say 30%, 33% of enterprises, they can only recover their business within 1 month for most of attacks. So this is the challenges and the real world we're facing. So in that kind of cases, Huawei Cloud promote one BCC, Backup and Disaster Recovery Continuity Center, can help you to make the disaster recovery from cloud to cloud. For example, in Huawei Cloud, different regions, and then on-premise to cloud, and also other clouds to cloud can be integrated. And then all the disaster recovery will be studied from data center to storage to computer to application layer to management layer to make your business continuity. So later on, my colleague will translate is not translate to press the solution, present the solution in the live streaming in Thai language in the near future. And then the first of the cloud native, the AI native infrastructure is for the security. For security, no, actually, everyone is talking about the AI, talking about the large models, and talking about the training, and then how to ensure our data and model is secured in the cloud. So actually, in Huawei Cloud, we will provide the 1+4+7 solution to ensure all your data and also all your models and also your assets in the cloud, in Huawei Cloud is secured. The one SOC is AI security for is Checkmaster, is something like a security brain to manage all the security instance. And the 4 levels of security zones, including the non-confidential business and then low confidential business and also the key services, the mission critical services will help you to make the something like classification and help you to protect our data. And with 7 layers of defense, starting from physical security to identity security to network security to all the data and operation security. So this is we say general conceptual of Huawei Cloud security to protect your data, protect your model, and also protect all your customer data, even customer data, users data in the Huawei Cloud. So this is how we organize it. And then in the real scenario, in the large model and also in the AI scenario, we will introduce in the following live streaming. So this is all the solution in the AI native infrastructure. We provide the cloud data center, edge, and the security and the backup and the recovery. So next one will be AI native services. The first one is for data center, for database. The Huawei Cloud database, actually, this is a have very high competitiveness solution and product in Huawei Cloud. Okay, so this is general introduction of Huawei Cloud database service. We provide the full stack intelligence starting from the kernel level to system level to domain level, and have the full process of intelligence. Okay, so let's look into 1, 2, 3. The point number 3. Actually, my career was studied as a DBA, and I was a DBA developer on the Informix and the IBM AIX. Okay, so that's 20 years ago, very long time ago. I was working on the database, and it's very hard for me to design the index architecture, and also for SQL conversion. It's very hard for me to do that. I need to recall, I need to copy from a lot of experience to for example, to just transfer from the Oracle, for example, Oracle syntax to the Informix syntax. So in the Huawei Cloud, actually, we have a DBA assistance for you to manage all to do something like the intelligent, the index recommendation, and also in the SQL conversion. Because, for indexing, that's very interesting thing. If you put the index in wrong column, the system performance will down very, very significantly, right? But if you put the right index, it will help you to increase the system performance. And also, in a lot of scenario, we need to something like build up the converged or something like a multi index in one single table, right? And also join the index. So those kind of recommendation we can done in the database. So this is a general, we say, only one use case in the AI native database. What we can help the customer to, and also in the first one, in the operation and maintenance and the management. In a lot of cases, for the DBA,
it must recall to have to remember a lot of the error code, right? For error code, what kind of error code it represents to what and how to solve the problem. And in this kind of scenario, the system, the DBA assistant, will help you to generate the recommendation for you to solve any kind of problem you are facing, you are meeting right now. So this is a general introduction. And in the database family, we have two major databases, two products. The first one is GaussDB. GaussDB actually this is we say a distributed database. It's an enterprise layer. We have more than 2 more performance and 0 refactoring. So actually, at the left side and then center is intra-city dual cluster DR, hardware and software synergy for high availability. So in GaussDB, actually, right now we use it mostly for the large enterprises and especially for the high performance requirements. And right side is TaurusDB. TaurusDB is a new product. This is a serverless database. It's serverless database. Previously, if we have multi-read and the write instance, and then we need to scale out one server. Right now it's serverless. Okay, it's the minimum step is only half CPU, half CPU core, and it can be real time scale up to multiple CPU and also memory. Real time scaling, CPU scaling. This is scaling up, and also the memory scaling up. Help to increase the performance of the database according to your real requirements. So these two very competitive, we say, database products. And the next one, this one, I'm not sure whether you can, maybe you cannot see the. Let me try to. Oh, sorry for that. Yes, can we go to the presentation? Excuse me. Yeah, there's one video here. This is one video here. Okay, so this page is describing the solution for Meta Studio. We say the digital human production. Because I know the previous one. Previous is not next. Previous. Go back. One page back. Yeah, here. Okay, sorry, the video there is not cannot show. This is a digital human production line, and this digital human production line is already integrated with DeepSeek. The typical scenario, for example, for me, I want to check. Okay, I just showcased. If I want to check the nearest Siampiwa shopping center to the Suvarnabhumi airport, right? For me, I always use a Google Map to search the nearest Siampiwa shopping center, and now I can use DeepSeek. But okay, so young generation, we can use a cell phone, can use a smartphone, but how about for the disabled? How about for the old generation, right? In this case, we can use DeepSeek integrated into our digital human, and people just need to, okay, you see the red dot there, and you just input your voice, and the system will analyze your voice and then find out the result, and also lady there will generate the result and then output in the voice to tell the old people how you can find the nearest Siampiwa shopping center near to the Suvarnabhumi airport. So this is the usage, and actually this is already being integrated in the Huawei Cloud Meta Studio solution. So it will help you. Okay, left side is another usage scenario for the for enterprise training. And then the right side is another usage for the live broadcasting, live e-commerce. And then next product is for coder, for every programmer, right? For every programmer, previously, okay, so in the previous time, maybe we have some integration with AI and also our programming works, right? But it's only a single point of integration. Right now, Huawei Cloud provide full life cycle, full pipeline integration with coding, with AI, with coding, from the coding life cycle, starting from requirements analysis, from coding to coding and code hosting and code check and build and testing, release, deploying and maintenance. It will significantly help you to improve the coder programmer efficiency, and also especially for example for the code check, help you to check all the bugs.
or small bugs, and also in the comments. Every programmer, we don't want to write the comments. It's very boring. It's very boring, and also need a lot of workloads to do that. But for intelligent comments, it help you to generate the comments, and also for the we say identified the risk identification, especially for the code build up. Okay, so this is all the four, we say three solution, AI native solution, AI native database, AI native digital human, AI native production line, the software development production line. These three AI native services here. And last one, I will introduce AI models right now available in Huawei Cloud. So the left side, actually, I would like to introduce in DeepSeek because the left side is showing the capability of Huawei competitiveness. So why we can do that? Okay, so let me introduce the numbers first. In the first one, 2.8 days, around 3 days. This is an industry practice on the AI training. How the industry, how they can just continuous non-stop training of the data. For one AI cluster, for example, 10,000 of cards is very expensive. It's very expensive. If you train your own data with a large number of data, and then suddenly the system down, and you need to restart again. So this mostly the cost is happening on. But in Huawei Cloud, actually the industry practice is for 2.8 continuous non-stop training. But in Huawei Cloud, it's 40 days. It's 40 days. Because the Huawei AI Computing Cloud will have the capability to integrate all the NPU and also the server and the data center and the inference and the training and inference framework together by ourselves. So this is the reason why we can identify all the defects in advance prior to the training and to solve it in advance. So we can continue the training with non-stop to reduce the cost in the training. So this is point number one. And point number two, this is the general, we say, the normal recovery time from one stop. For example, okay, system down. How long you need to recover your training work? We say the industry practice around 60 minutes, but in Huawei Cloud it's only 10 minutes. Why? Because we have one cache over there. For every training, we will put in every, just like an RPO, something like the database with the log, right? And we just put the log in the cache, log in the cache. Okay, something accident happen, we just pull all the live data from the cache. No need to pull from the OBS, the object storage, or the database. No need to do that. So that's the reason why we can help you to achieve faster cluster recovery from faults. Okay, right side, actually, this is our AI platform, including those kind of Gamma and Llama and even Baitran and then DeepSeek. Actually, this is a latest launch in our AI platform. So in this kind of with this kind of capability of our AI cloud computing, the AI computing cloud service, the DeepSeek runs much more better than other clouds. So this is a foundation. We say DeepSeek is almost for the general purpose model. And then, so how about for industry model? Industry model, actually, this is also based in the foundation models, NLP, natural language processing, or multimodal. And then we integrate with a public industry data to train the industry model. So in the future, okay, so in the industry model, it's almost with something like a specification or the characters of the industry. Then you can just bring the industry model to your enterprise, the relevant, and then train it with your own data. So this is, we say, the middle one. And then last one, this is an enterprise-specific model with your own data, train with your own data. And also, the train with your own data will be including two things. The first one is for dedicated. The dedicated enterprise model will be including your knowledge center, your model center, and component center. And then the center one, this one, actually right side, is a typical usage of RAG. How to use RAG. You can get all the knowledge from web and also from your structured data and also from all the tools. For example, OCR, converting all the PDF to a structured data with that kind of things. And then you can use the Q-search, the Q-search enterprise grade LRG Q-search, this solution to get the data from get the knowledge from the data.
So this is totally in total the 10. Actually, I have only 20 minutes. So if I would like to introduce in the whole afternoon, but the time is not me to do that. So actually, later on, my architect, Mr. Li Guang, will introduce the in deeps we say the usage and also a demo of DeepSeek on Huawei Cloud. Okay, and then the 10 solution will be newly launched in Thailand country. And also my colleague in Thai will introduce the solution to you in detail. Thank you to everyone. Thank you very much. Thank you. Thank you very much, Mr. James Tong, Vice President of Solution Sales, Asia Pacific Cloud. Thank you very much for your in-depth presentation on the AI native cloud solutions that not just only enhance the business capabilities, but also the key to accelerating Thailand digital transformation as well. So these technologies will enable organizations to operate intelligently and become more efficient and adapt better in the AI-driven world. So we now already knew that AI and cloud is no longer separate technologies, right? So they're converging to create a new wave of the digital innovation. In this session, we're going to explore more about how DeepSeek AI and Huawei Cloud can work together to transform business operations, elevate the industry, and create the new opportunities for Thailand. Let's move to our next topic about the Intelligence Ignite, a new era, Huawei Cloud, reshaping Thailand digital wave. This session we will explore how DeepSeek AI and Huawei Cloud can transforming Thailand's digital landscape and how these technologies can be used to drive the organizational and the industrial growth in the age of AI. We honor by AI Chief Architect of Solution Sales, Asia Pacific Cloud. Without further ado, let's welcome him, Mr. Li Guang. Please, sir. ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ Sawadika. Good afternoon. Yeah, thank you, the MC. Yeah, I'm Linus from the Huawei Cloud APAC team. Yeah, as we all know, the DeepSeek is most popular, and today I will introduce the DeepSeek in Huawei and the overall about the Huawei solution, and I will bring the demo for the DeepSeek. All right. Yeah, here's the three topics for today's presentation. Yeah, the first one is the key finding of the DeepSeek, and second one is the overview about the Huawei Cloud AI solution, and last one, and I prepared two demo, and I will show the live demo here, and then we prepare the real environment in outside. And after my presentation, if you are interested in this demo, and you can experience the real environment outside. Yeah. Okay, as we all know, the training of the foundation model was producing the scaling law. What is the meaning of the scaling law? Scaling law, it means the large parameter and the large GPU resources mean a better performance model. And you can see the red line here. And red line until the release for the DeepSeek latest version, V3 and R1. You can see here. And through the engineering innovation by adopting a new model architecture and through the model distillation and RL. RL is the short name as the reinforcement learning, and the DeepSeek can achieve the same performance as the OpenAI. But we can see the GPU resources only 5% with the OpenAI compared with the DeepSeek and OpenAI. Yeah, that is the advantage of the DeepSeek. So we think DeepSeek has changed the way to develop large AI models, and what's more, accelerate the equalization of AI. Yeah. Okay, here for the AI generally, actually, the AI have three key factors. The first one is the high quality data. Yeah. The second one is the high performance, the AI computing power. The last one, I think, is the model, the high performance model.
you can say as comparison as it's the N2B. In the past, if we want to train a model, a large model foundation model, and we need a large number of sample data, the training data, and GPU resources. I think for this situation, I think it's the barrier for enterprise to build their own dedicated AI model. But with the emergency for the DeepSeek, and we can go through these three key factors one by one. For the data, and we can use the RL, reinforcement learning, to generate the high quality data. Yeah, and in the following slide, I will show, and for this one, the DeepSeek have a 800K COT high quality data. I think it's the key factor for the DeepSeek success. Yeah, this is for the data. So for this one, for data, only small sample data are required. This is the first one for data. And second one, for the GPU resources. I said just now, only 5%. Yeah, 5%. And last one is the model. For the model, you can say we are familiar with the OpenAI. It's the commercial model. Yeah, but the transition from the closed source to the open source, I think for end user, for our user, it's easy to get the best performance, the SOTA, the model, the recently. Yeah. So based on these three situations, I think DeepSeek is making AI more accessible to more people. Right now, it's time for business to build their own dedicated AI large model. Okay, and you can see here, this is for the data. For data, I just mentioned the DeepSeek generated the high quality data, the COT data. What does it mean? The COT is the chain of thought. If you ask a question to the DeepSeek, at first, they will not give you the answer. They will show the thinking process. This is the COT. And for the COT and DeepSeek V3 and R1, we can use the COT to distill the small model such as the Llama or Qianwen. Yeah. So I think that the data distillation and the RL reinforcement, I think is the key technology for the DeepSeek successfully. Yeah. And the second, here is the model fine-tuning. We are finding the best way to do the model fine-tuning. Why we need to do this? Because regarding as the industry, the specific knowledge, and we need use this this data distillation and the model distillation and the RL, this skills, the skills to generate the high quality industry data. So I think DeepSeek is the way to accelerating the implementation of AI model, in industry. Yeah. Okay. Here, I just mentioned the data. The next one is the AI computing resources here. You can see the right picture, and as the change made by the DeepSeek, and the shifting is from from the pre-training to the fine-tuning or the inference. Yeah, for the inference, you can see the blue line. The inference in industry demands has great incentive. Add one information here, and I remember in January 2025, and the USA published an AI restriction. It has 3 tiers: tier 1, tier 2, tier 3. I remember Thailand is belong to the tier 2. What is the meaning of tier 2? It means the limitation for get the available AI resources, NVIDIA GPU. It means in the following 3 years, 2025 and to 2027, the maximum available GPU resources is 50K. Yeah, the equals H100.
So this is the impact for the, I think is the, for the Thailand. So question is coming. Where can we find the available AI resources? Who can provide it? I think Huawei can provide the second choice. So yeah, here I will introduce our Huawei Cloud AI solution. And we will provide the end-to-end the end-to-end full-stack AI solution. Yeah. Here is the end-to-end full-stack AI. And you can see that in the left side, the bottom layer is the AI infra. Yeah. And what's more, beyond the AI infra, we will provide the AI platform. AI platform, it contains the inference and the training. And what's more, and we will also provide the security service and the database service. And the top layer is the AI application. For this one, for application, Huawei only focus on the platform. This AI application is not business application. It's the vertical application. And I list the three key vertical application here, vertical solution here. The virtual human plus the DeepSeek, the CodeArts plus DeepSeek. And last one, the RAG solution, is our search solution here. Yeah. And then I will give more details about this AI vertical solution. Yeah. Here, for the AI infra, you can see the left side. Huawei AI computing cloud service deliver the DeepSeek in model performance and precision on par with the NVIDIA. Yeah. And what's more, in the right side, the DeepSeek have two key advantages, the MLA and MTP. And Huawei has the corresponding algorithm to support the DeepSeek running. So I think for this page, I think Huawei AI computing cloud service is the idol for unleashing the potential of the DeepSeek. Okay, here is our product offering. I will just quickly go through this one. And the bottom layer is the foundation, and the enterprise can deploy the DeepSeek in the public cloud or the dedicated cloud. Our dedicated cloud name is the Huawei Cloud Stack. Yeah. And what's more, and we will provide the AI platform. For AI platform, we have three offerings. The first one is the model standard. The second one is the model light. The last one is the MaaS. MaaS is the model service. For model standard, it's an AI developer one-stop platform. It contains the training and the inference. The end user only focus on the algorithm and the AI application development. No need care about the back end, the AI GPU resources. For the model light, and we will provide a physical server, and the end user or the customer need to deploy their own AI platform and application in this physical server. For the MaaS, it is out-of-box model APIs. It adapts to the more than 100 plus mainstream open source model in MaaS. You just invoke APIs, okay. And I will, in the last part, I have the demo show how to apply one click without any code to apply DeepSeek using the MaaS service. Yeah. Okay, here's the MaaS service. I just mentioned the details about this one, and I just want to highlight one point. Yeah, we will provide the latest DeepSeek models, not only the DeepSeek models, but also the mainstream models, such as the Llama or the Qianwen. Yeah, it's okay, and we will compatible with the latest version, the open source model here. Okay. For this one, this is the train global inference local, and you can, if you want to train your large model, I think the GPU resources or the backend AI computing resources, I think is the key factor. So
and we provide a better solution, and you can train in the super node training cluster, and then maybe we will create a super node training cluster. Not every country, not every country, yeah. And then after you train this model, and you can do the model inference in local, yeah. Okay, I just mentioned that we supported the public cloud and the private cloud and the dedicated cloud. For here, the enterprise can deploy their own large model in Huawei Cloud Stack. Yeah, because I think some enterprise cares about the data privacy or the factors. You can select this solution. Yeah, what's more for this one? We will also provide the professional service here to support customer, do the resource scheduling and deploying the DeepSeek or the other AI application. So our goal for this one is easy to deploy and easy to use. Yeah, this is our professional service, and we will provide the end-to-end from the technical enablement, the fast migration, the ecosystem support, and the efficiency tuning. And what's more, and if this enterprise don't have enough knowledge about AI, and we will also provide the AI training support service. Yeah. Okay. Next part is the AI scenario. Yeah, AI scenario. I just mentioned the 3 or 4 key verification, the AI vertical application here. For the left side, we have 3 models. The first one is the DeepSeek plus the prompt engineering. What's the meaning the DeepSeek plus the prompt engineering? It means the different people ask the scenario question to the DeepSeek. I think the outcome is not the same. It's not the same. So how to ask the question to the DeepSeek is it called the prompt engineering. Yeah. So there's no need just learn how to ask a question to the backend large model. So this is the first one, the DeepSeek plus the prompt engineering. And second one is DeepSeek plus the RAG. What is the meaning of the RAG? RAG is the mean the retrieval augmented generation. For this one, the enterprise, the industry want to care about the data privacy, and they don't want to put their own industry data or the common data to the other maybe the cloud or the other side. So we can create a vector database, and then we combine the LLM, the large model, with the vector database. So this is the DeepSeek and the RAG. The last one, if you want to build your own enterprise, the large model, you can use your own industry-specific knowledge base, do the training for the large model. So the outcome is a industry large model, industry DeepSeek. So this is the 3 models for the DeepSeek. And the right side is the typical scenario, the smart assistant and the copywriting and the official business. And the last one is the development and the scientific research. And this is I just list the typical scenarios for the DeepSeek. Yeah. Okay. For this page, the James has already described for this page. I just in the following slide I have more details, and I will skip this one, right? Or this one. This is the DeepSeek with the RAG. The precondition, we need to ingest the company or the enterprise data, such as the PDF, Excel, or Word, to our vector database. Yeah. And then if you ask a question, and they will retrieve the answer
the retrieve this fragment, the related fragment in this vector database, and then send the fragment answer the data to the backend DeepSeek, the LLM, and then LLM will generate the corresponding answer to the customer. Why? For the backend LLM, traditional we can use the TML or other open source large model here, but for DeepSeek, they can break down the complex question to the sub question. So for this skill, for this advantage, they will provide a more accuracy Q&A. They can improve the Q&A accuracy. And what's more, and DeepSeek supported the multiple interaction method. So for this one, we can enhance the user experience here. So this is the advantages. This is the change for using the backend DeepSeek large model for this one, for the RAG solution. Okay, here is the chat BI. Chat BI, it means you can talk to the business intelligence. Is if you want to generate a dashboard traditionally, and you need to write a circle and then drag the columns to generate a dashboard. But if we use the DeepSeek and based on the content understanding capabilities, by leveraging the NL2 circle, user can query and analyze data using the natural language. It means the simplify, just simplify, and you can talk to the BI, and then they can generate the dashboard automatically. Yeah, this is the DeepSeek plus the chat BI. Okay, this one is the code us. As we all know, DeepSeek is good at the code generation and the logistic reasoning. But for the code generation, we integrate with our code us with the DeepSeek. They can better understand the developer's intention and then generate improve the availability for the code, for the generated code. And then what's more, for this IDE, you can see the video for this IDE, we will integrate with the different version, the DeepSeek. You know, DeepSeek have a full version, DeepSeek, the V3 and R1. And what's more, we will integrate with the distilled version, DeepSeek. It can reduce the inference time. So it can improve the developers, the experience. Oh. Okay, the last one is the DeepSeek plus the avatar, the interaction. Just to highlight one thing, because the DeepSeek has the COT capabilities, the chain of thought I mentioned just now. So they are more smarter than the other large model. So it means that you have an avatar. You have a smarter avatar here. Smarter virtual human here. All right. Okay. Here's the overview about the Huawei Cloud AI solution. The last one, I prepared two demo here. Yeah, the first one is the demo for one-click deploy DeepSeek. Only a coffee time that you can get a DeepSeek on Huawei Cloud. Yeah, and I will show how can we do it. All right. Yeah, this is the homepage for our MaaS service, the model as service, the homepage. Yeah, and you can go to the model scale to select one DeepSeek model, and we select the DeepSeek distill model here. Yeah, and then click the deploy. Just enter the service name and select the backend AI computing resources. It's okay. Yeah. It depends on your situation to select these parameters. And then you can see it's creating.
and then it's deploying. Okay, it's running, and you can use it. It's okay, that's all. So how to use it? You can, if you want to develop a software, and you can use these two ways, REST API or the SDK to evoke this. And you can also say hi to the DeepSeek. All right. This is the math. I think it's easy. All right. The second one, I will show how we use the DeepSeek that we apply in the Huawei Cloud just now. Yeah, I just use one AI agent, the DeFi. It's the open source AI agent, and the major we have another one. The long chain is, I think if the developer I think is familiar with this AI agent, and we use this one to show how we invoke the mass service to build your own AI agent. Yeah, we already created your DeepSeek, and then config the parameter in the AI agent, in the DeFi agent. Yeah, select the DeepSeek models. And then we prepare the two parts. The first part is the general. It's the LLM, general LLM. The second one, we need to prepare a knowledge base here, a knowledge base. And then we will ask two questions. The first one is the general question. The second one is the knowledge base question. Yeah. This branch is the knowledge base part. Yeah. How are you? Go to the part one. Yeah, because this is the full version DeepSeek. So we will. This is the COT. This is the COT. You can say, okay. This is the second question. This is the knowledge base question, and you can go to the part two. Yeah, I think it's easier. It's just the example for the AI agent builder. Yeah. So that's all. If you are interested in the Huawei Cloud AI service, and maybe you can experience in the other side. Thank you. Thank you very much, Mr. Li Guang. Thank you very much for the informative power on DeepSeek AI and Huawei Cloud. So once again, if you're already scanning QR code is fine, but this is going to be the same QR code for those who are interested in DeepSeek solution. As Mr. Li Guang just told you that you can experience all of the solution in front of this room, but right here, it's going to be the QR code to let you get further information. If you haven't scanned the QR code yet, so it's another chance for you. All right, so next we will move to our last topic of today, because you already knew about the deep information already, but next I think the showcase or the case study is really important for our real life. So next we move to explore the advancement in the AI and cloud, that we're going to delve into the real world case study of DeepSeek on Huawei Cloud across the various industry. So this will provide you with a clearer pictures of how this technology can drive transformation and enhance the operational efficiency. So we move to the DeepSeek on Huawei Cloud industry user case sharing session that will explore the real world experience to you and the impact of the integrating AI and cloud into the business operation. And without further ado, we honor by the senior solution architect of Huawei Cloud Thailand to deliver you this. So please welcome คุณชวันสิทธิ์รองทองค่ะ Please welcome สวัสดีครับก็จริงวันนี้เป็นตัวแทนนะครับมาเล่า use case และการใช้งานนะเผื่อเป็นไอเดียของให้ทุกคนจะได้นำไปใช้ได้นะครับจริงๆแล้วตอนนี้ก็เราก็คงเข้าใกล้สู่ AGI แล้วแหละนะครับเพราะที่เห็นคือ DeepSeek เนี่ยเปิดตัวมาแค่เดือนเดียวใช่ไหมครับก็ถูกนำไปใช้เยอะมากๆนะครับแต่ตอนนี้ของHuaweiเราเองเนี่ยก็มีมากกว่า50 use case ละถูกใช้มากกว่า10 industry นะครับแล้วก็เหตุผลที่ส่วนใหญ่ลูกค้าเลือกใช้หรือไป deploy เนี่ยหลักก็จะเป็นเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายเนาะลงได้ค่อนข้างเยอะนะครับที่ผมจะมี use case ที่ผมไปไล่อ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็สรุปมาให้ว่า
จริงๆแล้วมันบางเคสเนี่ยลดไปถึง 50% นะครับบางเคสเนี่ย apply ตัว INT8 ที่เป็นcontestation ลงไปเนี่ยก็จะลดไปได้ถึง model size ลงไปถึง 75% อย่างเงี้ยนะครับหรือลดความเร็วในการ deploy ต่างๆพวกนี้ก็เป็นประโยชน์นะที่เราจะสามารถนำมาใช้เรื่องพวกนี้ได้เร็วยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ตอนนี้จริงๆมันก็ไม่ได้มีแค่นี้เนาะอย่างเมื่อกี้ที่เราฟังไปหลายเซสชันใช่ไหมครับการ deploy ก็มาทั้งแบบ model as a service ใช่ไหมครับหรือ deploy เป็นcloud based service ที่เราเอามาใช้งานบน cloud ได้เนาะแล้วจริงมันจะมีเรื่องของ data security integrate cloud security เข้าไปอีกใช่ไหมครับแล้วจริงมันก็ยังไม่แค่นี้ใช่ไหมครับอย่าง DeepSeek เปิดตัวมาแค่เดือนเดียวใช่ไหมครับอย่างเดือนนี้ทุกคนก็อาจจะได้ยินManas มาอีกแล้วใช่ไหมครับเป็น autonomous AI agent อย่างเงี้ยนะครับมันก็มีหลายอย่างที่มันผมคิดว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ AI adoption ในประเทศต่างๆมันน่าจะออกมาแทบจะทุกเดือนเลยเราน่าจะเห็นเปลี่ยนแปลงกันตลอดเวลานะครับอย่าง10 industry ที่ผมเกริ่นไปเนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วเกิดมาจากหลายอินดัสทรีเลยนะครับหลาย use case แต่อันนึงก็คือเป็นเรื่องของ AI แล้วก็knowledge service นะครับหรือจะเป็นเรื่องของการทำ corporation customer service ครับที่อย่างเมื่อกี้ use case เมื่อกี้เราก็เห็นเนาะว่าสามารถไปทำงานได้ใช่ไหมครับหรือยังเป็นเรื่องของการทำงานที่เป็น interactive นะครับทั้ง text ทั้ง voice อย่างเงี้ยนะครับก็จะมา apply แล้วก็ใช้ได้ใช่ไหมครับรวมไปถึงการทำพวกdata marketing ต่างๆใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เริ่มมีการเอาไป create campaign marketing หรือข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นไงครับก็ใช้ AI เข้ามาร่วมทำงานแล้วนะครับทำให้ความเร็วในการนำเสนอข้อมูลเนี่ยนะครับเร็วขึ้นมากๆได้ใช่ไหมครับแล้วก็การแอพพลายความเข้าใจในเรื่องของโดเมนหนึ่งข้ามไปโดเมนอื่นๆเงี้ยก็ไปได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับอย่างงานทางด้านtransportation infrastructure ก็มีเหมือนกันนะครับอย่างลูกค้าที่เป็นกลุ่ม government ก็เริ่มเอาไปใช้ใช่ไหมครับหรือในฝั่งของ education training เมื่อกี้เราเห็น use case เนาะมีอย่างHuaweiมีตัว virtual human ใช่ไหมครับ apply ตัว DeepSeek เข้าไปทำงานร่วมกันหรือ apply ไปทำเรื่องของ cost training ต่างๆพวกนี้ก็ทำได้ละนะครับอย่าง use case แรกนะครับที่ผมอยากจะเล่าก็คือเป็น use case ที่จริงๆค่อนข้างใกล้เคียงกับของ Huawei นะครับแต่ว่าเจ้านี้ต้องบอกว่าปรับตัวได้เร็วมากแล้วแรกเขาก็มี DeepSeek ออกมาใช่ไหมครับเขาก็ทำแพลตฟอร์มเนาะให้เป็น model as service นำให้บริการนะครับก็ที่จากประโยชน์ที่เขาได้เนาะเรื่องของการเราที่รวดเร็วแล้วก็ integrate cloud security ลงไปนะครับทำให้การทำงานเนี่ยนะครับแล้วให้บริการลูกค้าสามารถให้บริการได้ต่อเนื่องแล้วก็ไม่มีการอยู่ชะงักใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของ cost ให้บริการทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับอีก use case หนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเนาะตอนนี้ทุกคนก็ถ้าเข้าไปในฟีด YouTube ใช่ไหมครับก็จะเห็นแบบการท่องเที่ยวจีนเต็มไปหมดเลยตอนนี้นะครับอย่างผมเองก็มีแผนว่าเดี๋ยวอย่างสงกรานต์นี้ก็จะไปจีนใช่ไหมครับก็เวลาเราหาเรื่องการท่องเที่ยวจีนเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้ยุ่งยากเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับมันก็ไม่จำเป็นต้องไปนั่งทำแผนเองค้นหาเองใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็ให้เอเจนต์ให้ AI นะครับช่วยทำแผนการท่องเที่ยวของเราก็ได้ใช่ไหมอยากจะไปเมืองไหนเที่ยวแบบไหนไลฟ์สไตล์ยังไงเราก็บอกไปนะครับไปกี่วันไปช่วงไหนใช่ไหมครับเขาก็ดูให้เนาะภูมิอากาศยังไงบอกเสื้อผ้าอะไรต้องการที่เราต้องเตรียมใช่ไหมครับพวกนี้มันก็สะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะครับหาโรงแรมให้จองที่พักเร็วมากๆใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นหนึ่ง use case เนาะที่เรื่องมาใช้ในการท่องเที่ยวที่ประเทศจีนครับก็มีการใช้ AI เนี่ยเข้ามาช่วยของให้นักท่องเที่ยวแล้วก็สร้างแบบแผนการท่องเที่ยวต่างๆละนะครับอีกอันหนึ่งนะครับจะเป็นลูกค้ารายหนึ่งนะครับที่เขานำตัวDeepSeek มาใช้แล้วก็ลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับเรื่องรีสอร์ทที่ต้องเอามาทำ deploy เพื่อให้บริการนะครับลงได้ถึง 50% นะครับอย่างลูกค้ารายนี้นะครับก็เขาก็การ deployment ของลูกค้ารายนี้จริงๆเร็วมากนะครับจากคุยเนี่ยเริ่มเห็นในไทม์ไลน์นะวันที่17ใช่ไหมครับ20เนี่ยก็คือให้บริการแล้วนะครับก็ค่อนข้างเร็วเนาะแล้วจริงโลเอาจริงๆใช้เวลาแค่วันเดียวนะครับก็จะค่อนข้างเร็วมากๆเลยตอนนี้อย่างถ้าเกิดอย่างเมื่อกี้เห็นเซอร์วิสที่เป็น model art ไม่ใช่ model art service หรือ model art light อะไรเงี้ยนะครับเราก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับอีก use case หนึ่งนะครับเป็นเรื่องของเอาไปจัดการเรื่อง traffic นะครับตอนนี้ก็ใช้ AI มาช่วยดูเนาะการจราจรต่างๆตรงพื้นที่ไหนมีเหตุการณ์แล้วก็อย่างHuaweiเองเนี่ยจริงๆก็จะมีเป็นวิดีโอ AI ที่เรามีปัจจุบันน่าจะมากกว่า140โมเดลเนาะจริงๆถ้าใครไปที่จีนก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเมืองเนี่ยประเภทต่างๆเขาค่อนข้างกว้างแล้วมีกล้องที่เป็น CCTV ครอบคลุมทั้งหมดใช่ไหมครับก็กล้องต่างพวกนี้ก็จะมี AI มา drive แล้วก็มา detect มาช่วยตรวจสอบใช่ไหมครับหรือถึงแคมปัสต่างๆเนี่ยทำให้การให้บริการต่างๆพวกนี้มันปลอดภัยมากขึ้นเพราะว่าผมว่าเดี๋ยวนี้ถ้าใครไปที่จีนเนาะเดินที่ถนนก็จะรู้สึกเลยว่ามันปลอดภัยมากๆนะครับแทบจะไม่รู้สึกไม่ปลอดภัยตรงไหนเลยนะครับเพราะว่าทุกคนก็มีกล้องมีตรวจสอบตลอดเวลาใช่ไหมครับuse case สุดท้ายของผมนะครับก็จะเป็นเรื่องของเอา DeepSeek นะครับมาให้บริการนะครับในกลุ่มของลูกค้าที่เป็นมีเดียนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยเวลามีข่าวมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยครับมันเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับแล้วก็กว่าที่จะเห็นตัวข้อมูลเอาวิดีโอขึ้นมาใช่มา
เขียนข่าวทำ copyright ตรวจสอบครับหรือทำช็อตคลิปออกไปลงโซเชียลมีเดียพวกนี้นะครับก็ใช้เวลาใช่ไหมครับทุกวันนี้ต้องแข่งกับเวลานะครับเพราะไม่งั้นก็คนอื่นก็แย่งเอาวิวไปหมดใช่ไหมครับก็เนี่ยเป็นยูสเคสหนึ่งเนาะที่แบบเราใช้ AI มา apply นะครับแล้วก็ทำให้การเสนอข่าวทำอย่างรวดเร็วไปหลายแพลตฟอร์มได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยการทำพวกธุรกิจที่เป็นมีเดียแล้วก็ลงทุนอินฟราสตรักเจอร์เนี่ยจะใช้ลงทุนค่อนข้างเยอะเนาะเดี๋ยวนี้มันมี AI เข้ามานะครับทุกอย่างมันก็ลงมาถูกลงมากๆเร็วมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโอเคก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับแล้วก็ทุกท่านสามารถเอาไปใช้ได้จริงๆนะผมจะมีพาร์ทเนอร์ผมอีก2ท่านนะครับจะขึ้นมาแชร์นะครับก็เดี๋ยวผมจะได้ไม่เสียเวลานะขอเชิญพาร์ทเนอร์ผมนะครับถัดมาครับจะเป็นคุณโรเจอร์ลีนะครับ Hey Roger okay this is your turn Good afternoon. It's been really privileged again standing on this platform, having this floor, and introduce how we collaborate with Huawei Cloud, and especially in the FSI industry, so-called finance, institutional, banking, and asset management, and also, AI investment. What we've been working through with Huawei Cloud together, and sorry. I think today, if we heard about a lot of stories. I know last year that Jensen Huang has came to Thailand and a meeting with government officials and AI celebrities here in Thailand. So actually, we see a big pickup of the AI booming industries throughout the Thailand. Definitely, that will be the hub of the whole Southeast Asia. But we're looking at the AI, especially from the banker or finance industry executive point of view, how we start with AI and how we look at the challenges and address the challenges with AI. That will be a big dilemma, right? So first, if we're working in the banking industry, we're facing the regulatory challenges, and we need to comply. Right? And in Thailand, we need to comply with the Bank of Thailand. And also, we lack of experienced AI talents, not only the, people who do the algorithm, but also who understand the user cases, how to commercialize. And, on top of that, I think several of the speakers have mentioned this up. There's a data complexity. We have a huge bunch of data, especially in the financial industries, but how to, cleansing the data, how to utilizing the data until the last mile, leverage the data in the AI commercialization, that would be a big problem. All right, so actually, this is the real user cases, what we have employed and implemented in Hong Kong. The most, international financial center, and this is one of the user cases based on the DeepSeek. So I think a lot of speakers talking about, a lot of why we choose, DeepSeek, why, we can apply the DeepSeek in many industry applications. But I want to look at the story from different point of view. How many of you guys really know that DeepSeek's mother company, Highflyer, is a quant investment company? Can you raise your hand, please? Okay, not too many. So my key point is, for any of you working in the financial industry, please bear in mind, the mother company is a quant investment company founded in the year of 2016 in Hangzhou, China, and who bought more than thousands GPUs from NVIDIA in the year of 2017 and 2018. I was working at NVIDIA there before, in charge of the whole finance industry. I see a lot of friends, but maybe you don't know that. So we witness how a quant company apply the deep learning based on the GPU and then adapt the whole industry evolution and develop their own algorithm. So it's been born with the financial DNA. So the finance industry's best choice with regard to the deep learning models is DeepSeek. Okay, so talking about DeepSeek and how it advanced when it applied to the financial industry, we can have a very quick apple-to-apple comparison.
with DeepSeek and of course the ChatGPT and the traditional NLP. So if you look at the DS, so-called DeepSeek, especially with its real-time performance, it outperformed the market. I'm not sure how many of you have done this apple-to-apple comparison with ChatGPT, with so-called 豆包 or also Kimi or other, large models developed in China or in Europe or even US, but especially it performing so good if you are doing inferencing. I think it's very important because every, banks or industries, eventually you're going to deploy, you're going to inferencing, you're going to handling concurrent users in a millisecond time. So how can you fulfill these challenges? DS is the best choice. All right. So I think you have heard a lot of stories, but actually in Bangkok, in Thailand, if you're financial industries, you're thinking about deploy an AI from the very beginning, from the scratches until full commercialization, makes money, really makes money for your organizations. You have a lot of problems need to resolve. So I think that all the executives of the banks or financial industries or pay companies, or so-called digital banks today in Bangkok, they're just about to get licenses, just like in Hong Kong. You're going to think about how to use an end-to-end solution and with one-stop deployment to fulfill these tasks. I think definitely Huawei will be a good choice. Why? Because you're going to think about the full stack software. You have to think about the application, train the model, build up the RAG, do the inferencing. Also, the infrastructure is very important. So you have a lot of things to worry. You think about cloud, you think about one container, you think about, how to, if the cloud will be very compatible with a model running on that, I think Huawei will be the very good choice for you because many of the speakers has mentioned it's end-to-end full stack cloud. So you will be really hassle-free. Okay, I'm going to show you a very quick screen cap based on what we developed for Hong Kong Digital Bank and asset companies. So basically, when you ask DeepSeek or ChatGPT, for example, in China, in the US, or Thailand, it will give you very generic answers. But if you have the DeepSeek on top of the cloud with a prompt engineering, with the rack train, just like 6 years old, your kid, your boy, you keep feeding him what exactly is a banking, what kind of a banking product you want. So basically, they can interact with your potential customers. Here's the example is about one of the customer asked the bot, I'm doing cross-border, e-commerce today, which is very popular, but I'm handling several of my own suppliers. They will pay me in different currencies. Some of them pay me euros, some of them pay me Thai baht, some of them pay me, even renminbi. It's difficult for me to handle, and it's super complexity. Okay, but actually, so the bot will reply him, address his needs like there's certain kind of a banking product called a virtual account can very well address what you need. You have only one single recipe on top of your account, and you can split everything to your sub-account. I think that takes people with years understand the banking can reply your potential customers. Now it's DeepSeek. It's come to the reality. I will now show you the whole thing because it's too long. All right. Another use case is what we developed for the asset companies. Because in Hong Kong, the asset company will holding several licenses, like license 3, license 6, or license 9. Basically, they're providing a lot of services for the investors. The most frequent asked question would be, if I'm very conservative, I'm not with a very good risk appetite, how should I apply my portfolio, investment strategy? This is a very simple question, but it's difficult to answer, for a layman of the, financial industries. So the AI advisor can quickly address them. Okay, so those are, the stocks outperform the market in the American, stock market. And now, based on the uncertainty of the market, so the stock maybe, looks a little bit gloomy.
But in the meantime, you can see the gold is go up rising because a lot of people trying to avoid the risks. So he will give you a suggestion, something like some of your money should go to the U.S. market. Then you offset the risk, and you can buy some gold. So basically, we'll give our customer very professional suggestions. So basically, that's thing I want to share with you. And also, I want to introduce our company, DeepSeek. We are very young, passionate, but challenges to status quo. And I think we are, dedicated to help our customer to do the transformative AI, and most importantly, achieve the business commercialization. Thank you so much. Thank you Roger โอเคครับก็ขออนุญาตแนะนำอีกท่านหนึ่งนะครับคุณสิริพงศ์นะครับจาก Digital Dialog นะครับพี่เก่งเชิญเลยครับขอบคุณครับก็ขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยแล้วกันนะฮะก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะฮะจาก Digital Dialog นะครับขอบคุณHuaweiนะขอบคุณทีด้วยนะที่ให้เกียรติเชิญเรามาพูดในวันนี้นะครับเรามีเวลาประมาณสัก5 นาที 6 นาทีในการที่นี่นะครับก็นะครับDigital Dialog นะฮะก็จะมีจริงๆแล้วเป็นบริษัทที่ทำ AI ในเมืองไทยมาพอสมควรแล้วเราอายุปีนี้ก็อายุครบ15 ปีพอดีนะครับทีนี้เราก็เริ่มตัวjourney กับ Huawei มาสักพักแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตัวของ DeepSeek เองเนี่ยก็ถ้าถามว่าแล้วในมุมของตัว Generative AI เนี่ยถ้าท่านสักคนหนึ่งต้องการที่จะเริ่มโปรเจกต์เกี่ยวกับ Generative AI เนี่ยเรามองในด้านไหนนะจริงๆเราก็แนะนำให้มองใน4 ด้านนะครับก็คือเรื่องของการทำงานร่วมกับ customer นะฮะเรื่องของการ transform นะครับstaff ของท่านเองนะครับการทำ process improvement นะครับแล้วก็เรื่องของการทำ innovation product ใหม่ๆนะก็จะเป็น4 area สำคัญที่ตัว AI จะเข้ามาช่วย transform บริษัทของทุกท่านได้นะครับทีนี้เราขอแนะนำ product ตัวนึงของเรานะฮะชื่อ GenWith นะครับตัว GenWith เนี่ยก็เป็นสมองนะครับเป็น generative AI solution นะครับที่build ในเมืองไทยนะฮะที่มาทำงานเพื่อ support ในเรื่องของการใช้ AI ในองค์กรนะครับก็จะมีสิ่งที่สำคัญของ GenWith ที่จะมีก็คือเรื่องของตัว virtual assistant นะครับมี semantic search มี language translation service ที่สามารถที่จะให้ท่านสามารถใช้งานได้เลยเป็น API as a service นะฮะแล้วที่สำคัญคือ integrate security ได้นะครับแล้วก็จริงๆตัว GenWith เนี่ย proof กับในหลายๆ industry มาแล้วนะครับที่จะสามารถที่จะสิ่งหนึ่งที่เอา AI ไปใช้เนี่ยที่เราต้องดูเป็นเรื่องหลักก็คือ security กับความสามารถในการที่จะ integrate เข้ากับตัวฐานข้อมูลหรือว่า data source ต่างๆที่องค์กรต่างๆของท่านมีนะครับทีนี้อันนี้เป็นรูปเดี๋ยวผมขออนุญาตไปข้างหน้าเร็วๆนิดนึงเลยเดี๋ยวกลับมาเรื่องนี้ใหม่นะฮะจริงๆอันนี้จะเป็นสิ่งที่เราพบหลังจากที่ work กับตัว DeepSeek เวอร์ชัน3นะครับมาเดี๋ยวผมขออนุญาตไปข้างหน้านิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมาอธิบายรูปนี้อีกทีนึงนะฮะครับก็จริงๆการใช้งานตัว DeepSeek เนี่ยปกติแล้ววันนี้ผมเห็นเราพูดกันถึงเรื่องการใช้งาน DeepSeek ในแง่ของการเป็นแชทบอทนะฮะเนาะทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองใน4 มุมของ data transformation business transformation เนี่ยก็จริงๆตัว DeepSeek และ GenWith เนี่ยมันสามารถที่จะใช้งานได้หลากหลายนะครับอย่างแรกก็คืออันนี้เป็นเคสที่เราทำให้โดยงานภาครัฐที่1นะครับในเรื่องของการตรวจสอบกระบวนการนะครับในเรื่องของการขอบัดเจ็ตนะคือตัว Generative AI มันไม่ใช่แค่ว่าเราไปถามและให้เขาตอบอะไรบางอย่างออกมานะครับแต่ว่ามันสามารถที่จะอินทิเกรตเข้ากับตัว process ข้างหลังบ้านเพื่อที่จะช่วย summarize ช่วยดู process และสรุป process ให้ทำให้ผลลัพธ์ของตัวนี้คือใน1 process ที่ใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงในการทำต่อ1 เรื่องเนี่ยให้เหลือประมาณ15 นาทีนะครับจนกระทั่งสดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่สามารถที่จะเอาไปช่วย improve process efficiency ขององค์กรของท่านได้เลยนะครับเนื่องจากเวลาน้อยนะขออนุญาตไปเลยอันนี้ก็เป็นเหมือนกันนี่จะเป็นสิ่งที่เราเอาเนื้อหาของกฎหมายต่างๆเนี่ยเข้าไปนะครับเทรนนะครับกับตัวโมเดลของ DeepSeek เองเพื่อให้เข้าใจกฎหมายภาษาไทยนะฮะทีนี้เรามีตัวนี้เป็น data set ที่ทำให้กับกพรนะครับ
ก็จะเห็นว่าตัว DeepSeek เองเนี่ยก็สามารถที่จะตอบคำถามหลายๆเรื่องนะครับได้แล้วมีความสามารถในการที่จะใช้สิ่งการตัดสินใจในหลาย process ในหลาย step เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการที่จะให้เอาข้อมูลเนี่ยขึ้นมาตอบได้อย่างถูกต้องนะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอันอีกอันหนึ่งก็คือเรา indicate เข้ากับตัว service อีกตัวหนึ่งของเราชื่อไฟล์การ์ดนะครับตัวไฟล์การ์ดเนี่ยก็คือเป็นไฟล์ security นะตัวไฟล์การ์ดเนี่ยมันสามารถที่จะมันเป็นmulti engine นะครับ support engine การเก็บไฟล์ไม่ว่าจะเป็น OBS หรือว่าตัวไฟล์ service ต่างๆที่ให้บริการอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเอาเข้ามาทำเป็น centralized นะฮะทีนี้พอทำเป็น centralized ปุ๊บเนี่ยแล้ว integrate เข้ากับ Genwit เข้ากับตัว DeepSeek ผ่าน Genwit interface เนี่ยท่านสามารถที่จะโยนไฟล์เข้าไปปุ๊บนะครับอย่างอันนี้เราก็คือเราโยนไฟล์หนึ่งเข้าไปเป็น PDF ใช่ไหมฮะแล้วก็ลองถามเขาดูว่าข้อมูลในไฟล์ตัวนี้เป็นยังไงตรงนี้สังเกตว่าการที่ท่านมีไฟล์หนึ่งไฟล์แล้วโยนเข้าไปแล้วสามารถที่จะคุยกับไฟล์นี้ได้ทันทีเนี่ยไม่จำเป็นต้องผ่านอินเทอร์เฟซไม่จำเป็นต้องผ่านโปรแกรมมิ่งแลงเกจใดๆยูเซอร์สามารถใช้ได้ท่านสามารถที่จะมีตัว generative AI service ใช้งานหลังบ้านท่านได้ในภายในเวลาไม่ถึงนาทีอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง powerful indication กับ DeepSeek ในมุมของการใช้งานในองค์กรทั่วไปนะครับอันนี้นะอีกอันหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จในการทำกับ DeepSeek แล้วยังไม่เห็นuse case ที่ไหนในการทำก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น multi-turn conversation นะครับ multi-turn conversation คืออะไรคือปกติเวลาที่เราคุยกับแชทบอทเรา expect คำตอบเลยในทันทีใช่ไหมครับแต่ปัญหาของการใช้งานจริงเนี่ยในหลายๆครั้งเนี่ย use case ของบอทตัวนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีข้อมูลไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นถ้าสมมติว่าถ้าอย่างพี่ใจใช่ไหมฮะทำบอทเกี่ยวกับการสมมุติช่วยขายของในห้างสรรพสินค้านะเวลาที่เขาถามเนี่ยมันก็ต้องรวบรวมว่าหนึ่งคือร้านนี้อยู่ไหนใช่ไหมฮะคำถามต้องชัดเจนเพราะฉะนั้นคนต้องพิมพ์หมดเลยว่าผมต้องการหาร้านที่เป็นร้านเสื้อผ้าราคาประมาณ200 บาทขึ้นไปถึงไม่เกิน 1,500 บาทใช่ไหมครับหรือผมต้องการร้านอาหารญี่ปุ่นหรืออะไรก็ตามผมยังไม่เห็น use case ไหนในเมืองไทยที่ทำสิ่งที่เรียกว่าเป็น multi-turn คือว่าถ้าข้อมูลต่างๆเหล่านั้นที่เราต้องการจะคุยกับบอทเนี่ยมีไม่ครบบอทจะสามารถตีความจาก context และถามกลับมาว่าสิ่งที่ท่านต้องการคืออะไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นความสามารถหนึ่งที่ integrate เข้ากับตัว Gen AI เพื่อให้ใช้งานในหลายๆรูปแบบได้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเวลาใกล้จะหมดแล้วนะก็ทีนี้งั้นขออนุญาตกลับไปหน้าเดิมเมื่อกี้ก็คือนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราไฟล์เอาฮะหลังจากที่เอา DeepSeek มา compare กับตัว generative AI โมเดลอื่นๆนะครับนี่ออกตัวก่อนว่าตัว DeepSeek ตัวนี้เราใช้ version 3นะครับที่600,000 parameter นะฮะ600,000 ล้าน parameter นะครับแต่ว่าแน่นอนว่า DeepSeek เองเนี่ยเวลาที่ถาม1ครั้งเนี่ยมัน activate แค่ 30,000 ล้าน parameter ขึ้นมาตอบคำถามใช่ไหมเราสังเกตว่าเราจะมีโมเดลทั้งหมดเนี่ย5โมเดลที่เป็น evaluation model นะครับไล่ตั้งแต่ซ้ายไปขวาก็คือ ARC นะครับซึ่งก็คือเป็นโมเดลที่เทสในเรื่องของการตัดสินใจหรือว่าสเต็ปของการ analyze ปัญหา analyze context ของคำถามนะฮะอันที่2คือ glue นะฮะ glue ก็คือ general language ก็คือความเข้าใจภาษามนุษย์ทั่วไปนะครับอันที่3ก็คือ human evolve human evolve นี่ก็คือเป็นความเข้าใจในการเขียนโค้ดภาษาของภาษาโปรแกรมมิ่งครับMMLU ก็เป็น multi language understanding อย่างนี้เลยกันแล้วก็ MMMU ก็คือ multimodal ในความการเข้าใจในหลายๆโมเดลก็คือไม่ว่าจะเป็น text เสียงรูปภาพหรือว่าวิดีโอต่างๆเข้ามารวมกันเนี่ยเราพบว่าปัจจุบันนะฮะใน DeepSeek V3 เนี่ยมีความสามารถเนี่ยใกล้เคียงเลยกับ GPT-CO และในบางเคสในบางซีนาริโอเนี่ยดีกว่านะครับอย่างเช่น ARC เนี่ยตัวความเข้าใจในกระบวนการคิดเนี่ยของ DeepSeek เขาเนี่ยดีกว่าตัว GPT-CO ด้วยซ้
นะครับโดยที่แต่ว่าทุกอันที่เป็นleading model เนี่ยก็จะได้ผลอยู่ที่ประมาณ 80% accuracy นะครับขึ้นไปในตัวกรูที่เป็น general language เนี่ยDeepSeek เองเนี่ยมีสามารถที่จะมี accuracy สูงมากกว่าตัวอื่นๆนะที่เราเจอนะครับใน ARC กับกรูเนี่ยเราเจอว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็น DeepSeek R1 นะครับ R1 บางท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับว่า DeepSeek มี2โมเดลนะมีหลายโมเดลนะหนึ่งนั่นก็คือ R1 แล้วก็ V3 นะครับถ้าเป็น R1 เนี่ย ARC ของ R1 จริงๆแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 13%แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาพัฒนาเร็วมากนะครับจาก R1 กลายเป็น V3 เนี่ยจาก 13-15% ไอ้ accuracy บน ARC โมเดลเนี่ยเขาสามารถจะเพิ่มจาก 13% กลายเป็น 80% ภายในเวลาไม่กี่เดือนนะอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่าตัว DeepSeek เองเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ในหลายๆ use case นะครับกับของเราแต่มีอีก2เรื่องที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าจะพูดฝากไว้ตรงนี้ก็คือ1เรื่องของการทำ grounding แล้วก็2คือเรื่องของการทำguardrail นะครับตัว DeepSeek เองเนี่ยต้องยอมรับว่าโดยตัว pure model ของเขาเนี่ยเขายังไม่ได้มี guardrail ที่เป็น comprehensive guardrail เหมือนกับตัว GPT หรือว่า Gemini แต่เราสามารถที่จะช่วยทุกท่านเนี่ยในการที่จะ implement ตัว guardrail ต่างๆเราเนี่ยขึ้นมาได้ให้มั่นใจได้ว่าเวลาที่มีคนมาใช้งานโมเดลของเราเนี่ยสามารถที่จะมีใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างมีความปลอดภัยแล้วก็ไม่เปิดเผยอะไรที่ไม่สมควรจะเปิดเผยนะครับก็ยังไงก็ขอบพระคุณเวลาของเราก็หมดแล้วนะฮะก็ขอบพระคุณมากกับจากสุทธิพงศ์Digital Dialogครับขอบคุณและตามพร้อมกันอีกรอบนะครับก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับจาก use case ที่ทั้งผมแชร์นะครับแล้วก็พี่เก่งสุทธิพงศ์นะครับแล้วก็คุณโรเจอร์นะครับโอเคก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับ thank you Roger for join us today and ขอบคุณพี่เก่งนะครับที่ join us today ครับขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ Thank you very much ขอบคุณค่ะเอาละค่ะก็เราได้ทราบถึง experience ต่างๆไปแล้วนะคะ so now we have experience with all valuable things so right here ladies and gentlemen before we move to the exciting game at the end so right here is the QR code with our evaluation form or the survey that would like to ask for your cooperation for your kindness to complete this survey form thank you very much ยังไงก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะคะอันนี้จะเป็นตัว survey form นะคะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะยังไงก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะคะสำหรับ feedback ของท่านเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าสำคัญกับเรามากๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปพัฒนานะคะในครั้งหน้าถัดไปนะคะรวมถึงท่านที่รับชมอยู่ผ่านออนไลน์ด้วยนะคะ so your comments or your survey is really important for us to evaluate and to improve with our next event all right okay so I give you maybe 10 seconds for this okay so next let's move to our last part for today everyone which is the game all right so now it's time for it I would like to give you a little details about the rules a little bit so this game is the game for you guys for those who be like accurately and the fastest so you can be the one who can grab the prize from us so the prize what is it again let's have a look on it เดี๋ยวไปดูรางวัลของเรากันนะคะ let's have a look on the prize which is Pop Mart mystery box so cute with the monster flower elf of Labubu so let's have a look who's gonna grab and who's gonna win this prize together so the first thing we're going to scan the QR code to play this game and the quiz will featuring the question relate to today's key topic about Huawei Cloud Thailand DeepSeek and the Huawei Cloud AI solution so to type your name no need to type your name but please type your phone number please type your phone number instead of your name okay thank you very much โอเคค่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะไม่ต้องพิมพ์ชื่อนะคะพิมพ์เป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ okay so you can scan the QR code right here oh I'm so happy that everyone would like to join this game because of that Labubu
Sure, for sure. And everyone online, for those who are watching online right now, you can join this game as well because it's online game. So this game is Kahoot. Thank you. That's it. Don't forget to type the pin of 4051430. That will be the same game, the same room right here together. And no need for your name. We need your telephone number. Once again, we need your telephone number instead of your name. ขอเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะแทนชื่อของท่านนะคะ If you already type your name so you can like log out and log in to once again. Yeah.Okay, a lot of you here are now 81. Now it's like 87 participants. I would like, so please allow me to count down, okay? Because our game may take a little time. Okay, a lot of people now is a lot, around 100. Okay, so I will count down right now from 10, 9, 8, 7, 6. Come on. Oh, Kun maybe you have to type your number. Okay. 7, 6, 5, 4, 3, 2, Kun Jae, 2, and 1. All right, let's go. Let's move to our Kahoot game. So it's gonna be the quiz inside, and this will be the information, all the details that we just gave you today. And you have to answer it like correctly and have to answer it faster. So the fastest and the correctly one will be the winner. And we need 10. We need 10 of them. We need 10 of you through online and on site. All right, so let's start. Huawei Cloud TechWave Thailand 2025. We'll start the quiz in 1. And the first one is Huawei Cloud. Oh my gosh, I have to translate in English all of it. Would like to transfer the system cloud to ใช้ระบบคลาวด์เป็นพื้นฐานนะคะไปเป็นอะไรเปลี่ยนผ่านจากระบบที่ใช้คลาวด์เป็นพื้นฐานไปเป็นอะไร Okay. Digital native, AI native, traditional data storage, or database native. All right, there are some of you but it's okay, like 100 of you answered it correctly. So let's have a look on the podium. เดี๋ยวเราไปดูคะแนนกันเลยค่ะวันนี้ใครตั้งใจเรียนนะคะขึ้นเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะอ่านชื่อไม่ได้นะคะ1,000 คะแนน so this score is depends on your fastest and accurately. So let's go. Move to the second one. And the second one is อุตสาหกรรมใดสามารถนำ DeepSeek ไปประยุกต์ใช้ได้บ้างนะคะ So which industry that can bring DeepSeek to adapt with financial อันนี้อะไรนะ communication สาธารณสุขคือ ไม่มีในหัวเลยค่ะไม่ได้ใช้ทุกวันอะไรนะ healthcare เหรอ or every choice is correct butใช่ค่ะในระบบการศึกษาไทยนะคะถูกทุกข้อเป็นข้อที่เซ็กซี่เสมอนะคะนี่เลยค่ะถูกทุกข้อนะคะมีบรรทัดไปที่การเงินนะคะไปกันต่อนะคะเดี๋ยวเราไปดูสกอร์กันเลย Wow, the first one is so strong. All right, so let's move to the third one. ไปค่ะเรามีกันตั้ง10ข้อใช่ไหมคะไปกันต่อเลย DeepSeek สามารถนำไปประยุกต์ใช้ทำกับอะไรได้บ้างนะคะ So we can use DeepSeek with what? Content creation, customer service, digital humans. You answer so fast because of that green one, right? The green one is like every choice is correct. So in Thailand Educational, with this answer is always correct. Yeah, every time we do the exam, if we saw this choice, so it's gonna be this one for sure. Okay, so any one of you already learned that, right? Like Tuk Tukar is the first one to answer. Let's go. หุย3 อันดับแรกแข็งมากไม่เลื่อนเลยนะคะไปกันต่อค่ะข้อ4ค่ะข้อ4ของเรานะคะประเทศไทยนะคะเรามีนโยบายใดเกี่ยวกับการพัฒนาทางด้าน AI นะคะ Digital Wallet หรอ Thai Digitalization นะคะ Thailand Future AI or AI Thailand มีปีมาให้ด้วยนะคะอะไรมันดูแบบเป็นข้อมูลที่ดูน่าเชื่อถือที่สุดหรือเปล่ามีปีมาด้วยเขาบอกช่วงเวลานะใ
ใช่หรือเปล่าหรือว่า Thailand Future AI มันเป็นคำที่คุ้นๆมากๆเลยและก็โดนหลอกกันไปที่ Thailand Future AI กันเยอะมากนะคะใช้คำว่า37คนกันเลยทีเดียวนะคะแต่ว่า AI Thailand เพราะว่าเขาให้ปีมาเขาระบุมาแล้วแต่ว่าต้องชัดเจนนะคะเอาไปต่อเลยไปดูกันว่ามีคนตอบ Digital Wallet ขอบคุณมากนะคะมันผ่านไปนานแล้วนะคะอุ๊ยท่านแรกเมื่อกี้8031ตอบ Digital Wallet ใช่ไหมตอบพูดใช่แน่ๆนะคะเพราะว่าหายไปแล้วนะคะเอาไปต่อนะคะต่อไปโมเดลนะคะ Patient Seek on DeepSeek ช่วยแก้ไขปัญหาอะไรนะคะ สาธารณสุขจ้ะ Patient อ๋อชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนี่นะใช่ไหมถ้าหนูเข้าใจไม่ผิดใช่สิต้องใช่แน่ๆใช่และต้องมีคนตอบที่สิ่งแวดล้อมนะคะ Patient Seek ของเรานะคะ Patient ก็คือคนไข้ค่ะคนไข้นะคะสาธารณสุขนะคะเป็น healthcare นะคะโอเคตอนนี้ก็สงสัยถามตัวเองเหมือนกันมีคนตอบด้านการศึกษาด้วยนะคะ patient ไม่ใช่ความอดทนทางด้านการเรียนนะอันนั้น patience นะคะคนละคำกันโอเคเอาไปต่อนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคำตอบของเราเป็นยังไงกันบ้างนะคะโอ้โหตอนนี้เลขสวยมาก888 999 888นะคะหมายเลขโทรศัพท์อันนี้คือคุณพี่นัดกันเข้ามาหรือเปล่าคะอันนี้เราไม่ใช่เว็บเทานะคะอันนี้888 999 888ค่ะไปต่อค่ะไปต่อนะคะต่อไปข้อที่5แล้วนะคะครึ่งทางแล้ว AI Native Edge Cloud สามารถลด Network latency ลงได้เหลือเท่าไหร่100มิลลิวินาที2วินาที1วินาทีน้อยกว่า100มิลลิวินาทีดูเรื่องไม่ถูกจริงค่ะแต่ว่าวันนี้ถ้าใครตั้งใจเรียนนะคะเรามีคำตอบเรียบร้อยแล้วและคำตอบคือน้อยกว่า100มิลลิวินาทีนะคะมีคน2ท่านนะคะที่ตอบเหมือนกันนะคะ100มิลลิวินาทีกับเท่าไหร่2วินาทีนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยคำตอบคือโอ้ my god 999หายไปแล้วนะคะเหลือ888นะคะท่านเดียวนะคะ999 2ท่านปลิวไปแล้วนะคะไปกันต่อไปข้อที่7แล้วนะคะ next is the seventh one AI native security มีการป้องกันกี่ชั้นค่ะ2บวก5บวก1 2บวก7 1บวก10บวก7 3บวก5ไม่ได้ให้บวกเลขนะคะเราให้ดูลำดับชั้นค่ะกี่ชั้นค่ะกี่ชั้นป้องกันกี่ชั้นยิ่งเยอะยิ่งดีหรือเปล่าหรือมันจะต้องแบบบวกน้อยบวกมากแล้วค่อยปิดท้ายด้วยน้อยหรือมันจะต้องยังไง1บวก4บวก7นะคะแต่น่าสนใจตรงที่31คนไปที่2บวก5บวก1นะคะน่าสนใจมากนะคะตัวเลขตรงนี้ไปกันต่อจ้าไปกันต่อข้อที่8นะคะเหลือ chance อีกแค่2ข้อเท่านั้นนะคะ two more left นะคะไปต่อเลยค่ะ999ยังอยู่นะจ๊ะโอเคเอา888หายไปแล้วนะคะ AI native นะคะ Meta Studio สามารถทำอะไรได้บ้างสนทนาระดับพื้นฐานเช่นการถามตอบข้อสงสัยสนทนาระดับลึกสอนหนังสือแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวพูดประโยคทักทายแปลภาษาของเราไม่มีอะไรที่อะไรใช้คำว่าพื้นฐานของเราไม่มีค่ะเพราะว่าพื้นฐานมันผ่านไปนานแล้วนะคะเรามาอยู่กันตรงนี้เราไม่ทำอะไรพื้นฐานกันนะคะทุกท่านเราทำอะไรที่มันดีฟกว่านั้นนั่นก็คือสนทนาในระดับลึกทุกคนคะทำไมดูแคลนระดับพื้นฐานของเราขนาดนั้นคะทำไม31ท่านถึงดูแคลนเราขนาดนี้ไปต่อค่ะขออนุญาตดูแรงกิ้งหน่อยนะคะ999 888หายหมดแล้วนะคะตอนนี้มาเป็น2424แทนนะคะเลขสวยเหมือนกันไปกันต่อค่ะ2ข้อสุดท้ายอันนี้ข้อ9แล้วนะคะ DeepSeek มีข้อดีอย่างไรใช้ชุดข้อมูลน้อยกว่าในการเทรนโมเดล AI ลดความซับซ้อนหนูไม่อ่านแล้วค่ะเขียวมาขนาดนี้มันดึงตาทุกท่านหมดแล้วดูสิทุกคนสามารถตอบได้ถูกภายใน10วินาทีมันเร็วอะไรขนาดนั้นแต่ก็ไม่แน่นะคะเขาอาจจะหลอกก็ได้นะคะว้ายไม่หลอกจ้านะคะถูกทุกข้อจริงๆด้วยแต่มี7ท่านที่รู้สึกว่ามันง่ายเกินไปหรือเปล่านะคะชอบทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากนะคะเราก็เลยไปตอบสีเหลืองนะคะลดค่าใช้จ่ายในการเทรนนิ่งและ inference นะคะทุกข้อค่ะทุกท่านค่ะเรามีดีครอบคลุมนะคะไปดูคะแนนกันเลยดีกว่าค่ะนี่ไม่ขยับเลยเกินไป
เกินไปนะคะอีกหนึ่งข้อสุดท้ายนะคะ last chance ของทุกท่านนะคะลาบูบูนี้จะเป็นของใครนะคะอ่ะไปดูกันเลยค่ะข้อสุดท้ายโมเดล Art ใช้เวลาในการ deploy โมเดล DeepSeek R1 เท่าไหร่30วิ8ชั่วโมงเลยเหรอคะ2วัน1สัปดาห์1สัปดาห์ก็นานไปนะคือ1ใน1วันยังโอเค8ชั่วโมง30นาทีโอเค1สัปดาห์เยอะไปไหมทำไมตอบกันไวจังอีก8ท่านท้อแล้วเหรอคะตอบแค่94ท่านนะคะ30นาทีค่ะมีบางท่านบอก2วันนะคะเราไม่มีเวลาขนาดนั้นค่ะทุกท่านคะและมี5ท่านตอบ1สัปดาห์นะคะสามารถออกไปพักผ่อนนะคะไปพักร้อนก่อนได้เลยนะคะนานเกินค่ะคุณท่านค่ะงานมันไม่ทันค่ะ1วันที่เขาเปลี่ยนระบบกันหมดแล้วนะคะเราไปดูแรงกิ้งของเรากันเลยดีกว่านะคะ10ท่านจะเป็นใครนะคะถ้าเป็นท่านที่อยู่ออนไซต์นะคะเดี๋ยวท่านสามารถไปรับรางวัลได้ที่ข้างเวทีฝั่งขวาก็คือฝั่งหนูได้แหละใช่ไหมฝั่งขวาโอเคอันดับ1คือหมายเลข0844939349อยู่ในงานไหมคะอยู่ในงานไหมคะ this number are you here อยู่ไหมจ๊ะยกมือจ้ะอยู่ละคะเชิญฝั่งขวาเลยส่วนอันดับ2 0815542424อยู่ไหมคะอยู่ไหมคะเชิญเลยอุ้ยเก่งแต่เราไม่สามารถที่จะให้แบบเขย่าได้นะว่าจะได้ลายไหนนะต่อไป0825141497อยู่ไหมคะอุ้ยเก่งจังเลยอยู่ในห้องหมดเลยแต่ว่าเดี๋ยวรออันดับ3ถึงอันดับ10แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณพี่ขอเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะมาได้เลยค่ะเดินมาได้เลยค่ะไม่เป็นไรค่ะผ่านด้านหน้าได้เลยค่ะโอเคแล้วก็สำหรับท่านไหนนะคะที่รับชมอยู่ผ่านทางไลฟ์ตอนนี้นะคะเป็นออนไลน์วิวเวอร์เดี๋ยวเราไปดูกันอันดับ3ถึงอันดับ10อย่าลืมเราแจก10รางวัลค่ะอย่าเพิ่งรีบไปเพราะว่าท่านอาจจะเป็นอยู่ในอันดับ3ถึงอันดับ10ก็ได้นะคะโอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะก็สำหรับคนที่ดูออนไลน์ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในห้องนี้เนาะแล้วก็ได้รับรางวัลนะคะสามารถที่จะทักนะคะตัวแฟนเพจของเราเข้าไปได้ซึ่งจะเป็นแฟนเพจที่ตอนนี้เราไลฟ์อยู่นะคะตอนนี้เราไลฟ์อยู่นั่นก็คือเป็น Huawei Cloud and AI APAC นะคะวันที่17มีนาเราจะประกาศรายชื่ออีกทีหนึ่งโดยทั้งนี้สามารถทักเพจเข้าไปได้เพราะว่าเพจจะไม่สามารถทักเข้าไปเองได้นะคะ Alright, so if you're the winner of this game through the online and you're not here like physical, so we're going to announce the winner on 17 March this month. So we're going to announce it through our Facebook, which is Huawei Cloud and AI APAC. So you don't forget to poke or maybe message through our Facebook to grab your prize. อันดับ3ค่ะ0825141497อยู่ไหมคะอยู่ไหมคะอยู่ในนี้ไหมโอเคต่อไปอันดับ4 0631789497อยู่ไหมคะอยู่ไหมคะยกมือโอเคมาเลยค่ะมาฝั่งขวาเลยค่ะคุณพี่เชิญค่ะลุกเลยค่ะลุกเลยแล้วก็ต่อไปอันดับ509177909886ค่ะอยู่ไหมคะเชิญค่ะต่อไปอันดับเท่าไหร่ละคะ0815505506ค่ะอยู่ไหมเชิญค่ะแล้วก็ต่อไป0835608224ค่ะโอเคแล้วก็0909701809ค่ะอยู่ไหมคะไม่อยู่นะจะเป็นออนไลน์แล้วก็ต่อไป0801617888ค่ะ888เขาก็ติดมาด้วยนะคะแล้วก็ต่อไป0618787991ค่ะอุ้ยคุณท่านอยู่ข้างหน้าเลยยินดีด้วยค่ะส่วนทุกท่านนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวขออนุญาตเข้าเซอร์เวย์อีกรอบหนึ่งนะคะโดยถ้าท่านทำเซอร์เวย์เสร็จแล้วนะคะขออนุญาตให้แคปหน้าจอหลังทำเซอร์เวย์เสร็จนะคะเพราะว่าท่านจะต้องเอาไปรับของที่ระลึกบริเวณด้านหน้านะคะ Alright, so after you complete this survey form or the evaluation form, don't forget to have a screenshot, make a screenshot on your phone and then show it to our registration area over there and you will grab a gift or a souvenir from us อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้ด้วยเพราะว่าจะได้รับของที่ระลึกจากเราเนาะโอเคแล้วก็นอกเหนือจากนี้ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะ so I would like to thank you very much for those who watching online segment right here. So I hope today you grab a fresh idea and the insightful information. So thank you very much. I would like to express our heartfelt gratitude to
each and every one of you for joining us right here of Huawei Cloud TechWave Thailand 2025. So on behalf of Huawei Cloud Technologies Thailand, we sincerely hope that today's session will provide you with a valuable knowledge, fresh insights. So thank you very much, all the online viewers. Thank you. ขอบคุณค่ะ อันนี้ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ชมออนไลน์นะคะ